Tassa sisamanngorpat Folketingimut qinersissaagut tikilluaqqussavassilu tusarnaartut isiginnaartullu minnerunngitsumillu maanga Katuamut qinersisartut takkussimasut qineqqusaartullumi aamma tamassi tikilluaritsi. Tassuugu partiit tamarmik immikkut minutsi ataaseq atorlugu ilisaritissapput imminnut. Naggataaleruttut aamma taamatut minutsi ataaseq piumaarpaat. Sisamanut tanneq qulingiluat tungaanut ingerlanissatsinni partiit qinigassanngortitartik titatik katillugit sisamat, tassa ualimanna sassartissinnaavaat, taamaattumik paarlaasoqarnissaa oqaatigereerissavara. Qinersisartut apeqqutissaat maani takkussimasunit Facebookimi aniilaarnitsinnilu immiussagut angumerissavagut. Partiit tulleriiaarneri makitsissutigigatsigit. Tassalu siulliullutik minutsi ataaseq ilisaritissapput. Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Sinerissaminngaanniit qinersinissatsinnut maanga tikilluangaaritsi. Inuit Ataqatigiit sassartut ukuuvugut: Johan Lund Olsen, Aaja Chemnitz Larsen, Múte Bourup Egede, taavalu uanga Karo Thomsen Fleischer. Inuit Ataqatigiit kalaallit soqutigisaat aallaavigalugit sullinniarpagut, kalaallit maani nunatsinniittut Qallunaat Nunaanniittullu. Folketingimi danskit partiivinnut arlaannut pituttoreernata sulissaagut. Taavalu kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq aallaavigalugu sulissalluta. Sisamanngorpat qinersilluarisi. Suli 20 sekundit. Ajunngilaq? Aap. Ajunngilaq. Aap. Taava Atassut tullinnguuppoq, minutsi massakkuminngaanniit, takanna. Qujanaq, qinersisartut tikilluaritsi, neriuppugut aamma Atassuminngaanniit oqariartuutigut maluginiarumaarisi. Tassa Atassuminngaanniit qineqqusaarnitsinni uani sassartuut marluuvugut, Jonas Nilsson uanganut Steen Lynge. Atassummit pingaartipparput naalagaaffeqatigiinneq pitsaasoq, suleqatigiinneq pitsaasoq, taamaattumik aamma nunatsinninngaanniit erseqqissumik oqariartorsinnaanermik malitseqartoq. Pingaartipparput nunatsinnut ataatsimiititaliani angerlaanneqanngitsumik susassaqarfinni nunatta peqataatinneqartarnissaa, tamannalu isumaqatigiissusiornikkut ilaatigut anguneqarsinnaasoq anguniassavarput. Taavalu aamma Danmarkimi nunatsinnilu aningaasaliisarnermik suleqatigiinnissaq anguniarniarparput, taamaasilluta suliffissanik nunatsinni pilersitserusukkatta. Taannalu aqqutigalugu nunatsinni atugarissagut qaffassarusukkatsigu. Tassa minutsi, qujanaq Atassut. Qujanaq. Taava tulliupput Partii Naleraminngaanneersut, takanna. Qujanaq. Asasagut qinersisartut. Partii Naleraq Folketingimut marlunnik qinigassanngortitsivoq. Dan Rasmussen, Per Perilu Rosing Petersen. Qinigassanngortippugut imatut nipilimmik: Inuiaat ataatsit, Naleraq ataaseq. Kalaallit Nunaata namminiilivinnissaa angutserlugu. Uagut Kalaallit Nunaat pillugu sassarpugut nunaqarfinniit illoqarfinnut, tamannguassi pillusi. Aammalu nunaqqatigiittut Danmarkimiittut pillugit. Taakku ataatsimut tassa Kalaallit Nunaat nukittooq. Qineqqusaarutitsinni ilaatigut uku pingaartippagut. Siullertut. Tassa minutsi ingerlareerpoq. Kingorna oqaaseqarsinnaajumaarusi. Tullinnguuppoq Siumukkormiut, takanna. Ja, qujanaq. Qinersisartut tamassi, maanga tikilluaritsi. Uagut Siumuminngaanniit qinigassanngortippugut tallimaalluta. Taakkua ilisarereernikuuasi pingaartinneruagulli suut tunngavigalugit qineqqusaarnerluta. Pingaartipparput nunatta nipaa ersarissoq ingerlanneqareersoq ingerlateqqissallugu. Naalagaaffeqatigiinnermilu paaseqatigiiffiusumik anguniagaqartumik ingerlanissarput. Ulluinnarni Folketing ungasissorujussuuvoq. Folketingimili aalajangerneqartartut ulluinnatsinni Kalaallit Nunatsinni atukkatsinnut attuumassuteqarput. Piniartuugutta, aalisartuugutta, allaagutta, pinngitsoornatik pisariaqartitsisut taakkua tamarmik atugassaat aamma aalajangersorneqartarput. Taamaattumik Inatsisartunulli qinersinissamut pingaaruteqartigivoq Folketingimut qinersinissamut aamma isummersornissaq. Sisamanngorpat qinersilluarisi. Minutsi eqqoqqissaarlugu. Tullinnguuppullu Demokraatit takanna. Asasakka qinersisartut tusarnaarutikkut malinnaasut aammalu TV-kkut malinnaasut aammalu maanga inersuarmut najukkaartorsuit takkussimasut tamassi oqatsinissamut tikilluaritsi. Folketingimut qinersinissamut sassarpugut Kalaallit Nunaannut sunniuteqaataarusulluta aammalu sulinissatsinnut piareersimalluta. Kalaallit Nunaannut sunniuteqarsinnaasut suleqataaffiginissaannut piareersimavugut aalajaassuseq aammalu suleqatigiinnissaannut nassarlugit. Atlantikut avannaanut suleqatigiinnissaq pingaartillugu qaqissavarput aammalu suleqatigiissinnaaneq ammaqqinniarlugu. Sunniuteqarsinnaanerput atorlugu Kalaallit Nunaat aningaasaqarnera siumut aallaqqinnissaa aamma Folketingiminngaanniit pingaaruteqartillugu suliassatut tigussavarput. Taavalu aamma nunatta. Aap. Qujanaq. Demokraatininngaanniit qujanaq. Apeqqut siulleq ippassaq Nuuk Centerimi naapitatsinnit Ulrik Heilmann Kreutzmannimit pivarput, tusaalaariartigu. Uanga kissaateqassaguma nunatsinninngaanniit sinniisuulluarnissaa imatut immaqa inuttarsiuineq eqqarsaatiginngikkaluarlugu sinniisuuneq taanna Folketingimi qallunaat savalimmiormiut kalaallillu suleqatigiittarami tassani ilaa. Tassuuna uanga taanna qinissavara, imatut inuttarsiuinaga sinniisuulluarsinnaasoq nunatsinnut sullisserusuttoq. Ilaasa partiit kisiat amerlanertigut tunuliaqutaralugu saqqummerniartutut ittaramik, kisianni nunatsinninngaanniit inuppassuit amerlanngilagut, 56.000-iinnaavugut, taamaattumik taanna pisariaqartipparput sinniisuulluartussaq kalaallit tamaasa sinnerlugit. Imaluunniit Kalaallit Nunaanni najugaqartut tamaasa sinnerlugit. Tassa partiilersuunnersuaq atorpallaarnagu Nordatlantisk Gruppe Folketingimi sulisimasoq. Tassa taassuma pilerseqqinnissaa eqqarsaatigaajuk? Isumaqarpunga aamma taanna taamatut ingerlaqqissinnaasariaqartoq. Pisariaqartippagut suleqatigiinnerit taamaattut siammasissut sinniisut taakku aamma akisussaaffigigaat. Aap. Folketingimi ilaasortat partiit tunuliaqutigalugu saqqummiussarnerat nuna tamakkerlugu kalaallinik tamanik sullissisuunissaraluannut tulluanngitsoq. Immaqa taama oqaatigigaanni Ulrik Kreutzmannip apeqqutaa. Suleqatigiinnerunissarlu pisariaqartoq ujartorneqarpoq. Kiammi taava taanna siulliusoq. Immaqami Johan Lund Olsen, Inuit Ataqatigiit. Ja, qujanaq. Tassa uagut Inuit Ataqatigiit suleqatissarsiortuartuuvugut. Aamma taanna takutittareerparput, ukiuni kingullerni assersuutigiinnarlugu Folketingimi sulinitsinni. Partiinut assigiinngitsunut aamma suleqateqarsinnaasarpugut. Kisianni ila pingaaruteqartorujussuuvoq nunatsinninngaanniit qinikkatut Folketingimi suligaanni. Eqqaamassaatigut marluinnaagatta nunatsinninngaanniit aallartitaasut inuit tassami 179 akornanni. Aammalu savalimmiormiut aamma marluinnaapput. Taamaammat ila suleqatigiittariaqarneq taanna aamma pingaarutilerujussuuvoq. Uagut 2001-imi 2009 tungaanut savalimmiormiut peqatigalugit tassa Atlantikup avannaani suleqatigiiffimmi aamma pilersitseqataasimavagut, ajoraluartumik 2009-mi Siumup tassanngaanniit tunuarnikuupput. Assak isaannikuugaluarparput suleqatigiinnissaa taanna nangikkusullugu 2011-mi kingullermi qinersisoqarmat. Iluatsinngitsoorpoq. Ja. Aamma taanna piareersimaffigaarput suli. Qujanaq, suleqatigiinnissaq Siumukkunni. Pisariaqarmat. Qujanaq. Tamassa akiumaarput Siumukkut, qanormitaava taanna akissavaat, takanna. Uaguttaaq aamma nassuerutigissavarput suleqatiginnikkusussuseq taanna pigiuaannarparput. Taamaattumik tungujortuugaluarpata aappaluttuugaluarpataluunniit Kalaallit Nunaanni pitsaanerpaaq angusassaq ajunnginnerpaaq, anguniarlugu soorunami suleqatigiinnikujussuusut taanna pigiuarparput. Nordatlantisk Gruppe taanna eqqaasaa Juaap, taanna aamma pitsassuarmik ajunngitsumik ingerlasimavoq Lars Emil Kuupikkullu nalaani. Kisianni sunniuteqarsinnaaneq pitsaanerpaarpaaq tassaavoq ataatsimiinnernut akuuneq, taamaalilluta Socialdemokraatit partiiannginnerpaajuvoq, soorlu maani nunatsinni Siumut aamma taamaattuusoq. Taamaalilluta sunniuteqarsinnaaneq Kalaallit Nunaanni pitsaanerpaaq anguniarlutigu taanna aalajangertariaqarsimavarput, inuit sisamaannaalluta teqeqqumut issiaannaraluarutta Kalaallit Nunaanni sunniuteqarnissarput annikitsuararsuusimammat taamatut aalajangertariaqarsimavugut inuiaqatigiit kalaallit pitsaanerusumik sullikkusullutik. Taannalu aamma Siumumi angusimavarput, ajunngitsorpassuit aamma taakku qiviarneqartariaqarput, ajortuinnaavinnik illuatungilersorneqassanngilaq. Tassa imaappa kinaluunniit ilissi isertitaqassagaluarussi. Taava arlaat aappaa qanoq kattullusi suleqatigiiffiliornavianngilasi? Taanna siullerpaajunngilaq. Kisianni suleqatigiinnikujussuseq taanna anersaaraarput, IA-jugaluarpat, Atassutaagaluarpat, Socialdemokratiugaluarpata imaluunniit tungujortukkuugaluarpata. Kisianni uagut tapersersunngilarput tungujortukkunnik statsministereqarnissaq imaluunniit Dansk Folkepartikkunnik siuttoqarnissaq. Taanna erseqqissaatigilaassavara. Aa. Qujanaq, taava Steen Lynge, Atassut. Ja, isumaqarpunga una aallaaveeqqaartariaqartoq taamatut suleqatigiinnermi tunuliaqutaqarniaraanni Atlantikumi ilaasortaatitaqarluni sisamanik. Maqaasivara suut anguneqarsimanersut taanna tunngavigalugit taakkua sulinissaq ingerlanneqarnissaa aalajangersimasariaqartoq. Isumaqarpunga nunatsinnut pitsaasoq anguniaraanni taava apeqqutaanngitsoq qinigaaqataasimasut nunatsinninngaanniit imaluunniit Savalimmiuninngaanniit aalajangersimasumik suleqatigiinnissaa. Una aallaaviusariaqarpoq Danmarkimi partii kina suleqatigiuminarnerpaasarpoq nunatsinnut, tassalu Venstre. Taanna uagut taamaasilluta toqqarparput, pissutigalugu nunatsinnut tusarnaarniartarnera annertunerujussuusarpoq, kissaatitsinnullu malinnaaniartuaannarpoq, aamma ataatsimeeqatigiuartarpaatigut naak Folketingimi ilaasortaatitaqanngikkaluarluta. Pituttornissaq sisamanut suleqatigiinnut 175-inik illuatungiliulluni imminut akilersinnaanngilaq. Apeqquteqartup apeqqutigaa Kalaallit Nunaat tamakkerlugu sullissinissaq pingaartuusoq. Suu. Taanna qanoq isumaqarpisi? Tassa isumaqarpunga aqqutit arlalissuupput. Taava aqqutit pitsaanerpaat nunatsinni atorneqarsinnaasut taakku atorneqartariaqarput. Uagut nalilerparput Venstrekkut suleqatigalugit nunatsinni sullissisinnaaneq pitsaanerpaaq angusinnaallugu. Tikilluaqqussaqqaarparput nunatsinninngaanniit qinigaatitaqartoq alla, ima qinerneqartoq alla. Taamaasilluta pitsaasumik ilaatitsinissaq pingaartikkatsigu ersersissinnaallugu tassuuna. Demokraatit, qanoq ilissi oqassavisi? Suleqatigiinnermut tunngatillugu, Kalaallit Nunaat tamakkerlugu sullinneqarnissaa pillugu. Aap, Ulrik apeqqutaanut siunnersuut imaluunniit qaqitaanut qujanarujussuaq. Demokraatit ilisarnaatigivarput suleqatigiinneq, kikkuugaluarpataluunniit suleqatissuaq apeqqutaatinnagu naapingajaaffissat pingaartillugit. Massakkut tusaavarput Siumukkormiut piffissaqanngilaminngooq tassani Nordatlantiskimi peersimallutik. Ila taamatut qinikkat taamaaliorsinnaanngillat. Suleqatigiissagut kalaallit tamakkiulluta isumaqarpugut taanna qaqeqqinneqartariaqarpoq, taamaattumik qineqqusaarutitsinniippoq. Nunat avannaamioqatigiit ataatsimiititaat ingerlateqqissallugu qaqeqqissallugu pissutigalugu nipit sisamat marluinnarninngaanniit pitsaanerummata taanna eqqaamalaassavarput. Sumiluunniit suleqatigiinneq uagut pingaartipparput partiit apeqqutaatinnagu, taamaammat sassarterpugut uagut nalunnginnatsigu suleqatissagut kikkuussanersut isumaqatiginninniarnikkut timitaliinikkut naggataatigut suleqatissagut Kalaallit Nunaanni pitsaanerpaamik angusisussat. Suleqatissasi, oqarputit suleqatissasi nalunagit kikkuugamik? Tassa Kalaallit Nunaannut pingaarnerpaamik uatsinnut tunniussisinnaasut suleqatigerusuppugut, tassa taama aalajangersimasumik aalajangiuseqqavugut. Danmarkimi qineqqusaarneq soorlu aappaluttunut tungujortunullu avissaartuuteqqaarmat tassalu aamma nalunarlutik kikkorpiaat ajugaajumaarnersut. Ilissi sorliit toqqassagaluarpisigit? Taakkununnga uagut tassani isumaqatiginninniarnerit pingaartorujussuarmik inissisimatipparput. Kalaallit Nunaannut pingaarnerpaamik uatsinnullu iluaqusiisinnaasut suleqatigissavarput. Aap, Naleraq, ilissi. Ja, qujanaq. Ilumoorpoq, una ilumoortuuvoq. Partii Naleraq. Qineqqusaarpugut uagut Partii Naleraq pinnagu. Uagut qineqqusaarpugut Kalaallit Nunaat pillugu. Tassaniippoq aamma Suleqatissarsiorneq Kalaallit Nunaannut pitsaanerpaamik angusassaqarniarluta. Uaniinngilaq kikkut isumaqataappat uunga, isumaqataanngillat uunga, imaluunniit partii qanoq qalipaateqarpa. Apeqqutaanerpaajuvoq Kalaallit Nunaannut kikkut tunniussassaqarnerpaajuppat. Aamma uani ukununnga uagut ilaarusunngilagut pisuutitseqattaarnermut tunngasunik, taamaammat uagut Kalaallit Nunaat pillugu qinigassanngortippugut. Anguniakkavilli Kalaallit Nunaannik soorlu iluaqutissamik tamarmik neqeroortissagaluarpata qinersisariaqassuutit immaqa. Tassa qinersisariaqassuugut aap, tamarmik assigiikannerpata taava aamma pingaaruteqarpoq Kalaallit Nunaanninngaanneersut suleqatigiinnissaat pingaarnersiuillutik sunaana pitsaanersaajunersoq. Aap. Sivikitsumik akisinnaavusi Inuit Ataqatigiit taava Siumut. Ja, qujanaq, ila uagut Folketingimi sunnianngilagut Lars Løkke Rasmussenip imaluunniit Helle Thorning-Schmidtip soqutigisaat taakkua salliutillugit illersorniarlugit. Uagut inuiaqatigiit kalaallit tamarmiullutik soqutigisaat illersorniarlugit Folketingimi suliniarpugut. Taamaattumik una aamma qineqqusaarnitsinni qulequtariipput kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq. Kikkunnut tamanut ammavugut, kisianni aamma oqaatiginiarneqartarpoq ulluni kingullerni maluginiarparput. Ila tassagooq uagut allaat Dansk Folkepartimi aamma illersuiniarsarisugut. Taamaattoqanngilluinnarpoq. Uagut kikkulluunniit Danmarkimi naalakkersuisunngortitsissagaluarpata Dansk Folkeparti akuulissagaluarpat taakkua peqataaffiginianngilagut. Naamerluinnaq. Tassa taama ilillusi tungujortut ajugaaqqalaarsinnaassappata tapersersorsinnaanngilasi. Oqaatigivara kikkunnulluunniit suli pituttorinngilagut, tassa qinersereernerup kingorna 19. maj, tassa 18. maj unnugu qanoq qinersereerneq naammassippat. Junimi. Nå ja, 19. juni. Ila ulloq ingerlapallannermi. Kikkunnulluunniit pituttoreersimanngilagut, atagu qinersereernerup inernaat takoriartigu, taava oqaloqatigiinnerit taakkua aallartikkumaarput. Nunatta soqutigisai kiap illersorumavai Danmarkiminngaanniit. Danmarkimi uanga ukiut kingulliit marlungajaat. Qinersisartussimi immaqa paaserusussagaluarpaa sumi aappaluttunik tungujortunilluunniit suleqateqalissanersusi. Ja, una erseqqissartariaqarpoq aamma Inuit Ataqatigiit partiinngorattali 78-imili uagut saamerliunerpaajuvugut. Taanna attattuarparput aamma soorunami uani qinersinermi aamma attapparput. Taanna allannguuteqanngilaq. Tassa nalornisiginagu oqarsinnaavusi tungujortut tapersersornaviarnagit. Tassa oqareerpunga aala arlaannaannulluunniit pituttorusunngilagut, Lars Løkke Rasmussenimut imaluunniit Helle Thorning-Schmidtimut kalaallit, inuiaat kalaallit soqutigisaannik illersuerusuttut taakkua arlaat tassa toqqarumaarpagut. Taanna aappaluttunik tungujortunilluunniit tapersersuisinnaanermut tunngasoq tamassi akeriarussiuk. Uangaana aallartikkutta Demokraatit. Uanga siullermik oqaatigerusuppara Folketingimi ilaasortarisarsimasuat qutsavigisussaarujussuuagut pissutigalugu ataasiarlutilluunniit Kalaallit Nunaat ajortumik sullinnikuunngimmassuk. Tungujortut aappaluttulluunniit. Tungujortut aappaluttulluunniit massakkut aalajangersaarneqarsinnaanngillat uatsinninngaanniit oqarnittut uagut pingaartipparput Kalaallit Nunaanni pingaarnerpaamik iluaqusiisinnaasut taakkua toqqassallutik suleqatigalugillu. Siumut nalunngilarput. Ja. Aap. Kisianni taamaakkaluartoq oqaaseqarsinnaavoq ila. Aap. Aap. Aamma apeqqut utertinneqarsinnaavoq. Poul aatsaannguaq oqaatigisaa tassa oqaatiginialeraluarpara. Kina politikeri Kalaallit Nunaanni ajortumik eqqarsarluni sassarnikuugami. Ila tamavitta ajunnginnerpaamik maani sullissiniarluta sassarpugut. Aamma kakkanniuttoqartarpoq kisianni tamakkua pinnagit suliniutigisassagut ukua politikki tassa Siumup qineqqusaarutai uani isumaqatiginninniassutissagut Kalaallit Nunaanni pitsaanerpaat atugarisaallu ajunnginnerpaat anguniarlutigit sullisissagut. Apeqqutaanngilaq kikkunnik suleqateqarniarnerput aamma pituttorsimaneq oqaasii pitsaasuunngilaq atussallugu pissutigalugu teknikkikkut suleqatigiinneq soorlu aamma ukua allat taamatut aamma oqariartuuteqartariaqartut qujanartumik aamma massakkut puttallarput teknikkikkut suleqateqarput SF-imik IA-kkut ukualu Radikale Venstrenik uagut Socialdemokratinik. Tassa. Socialdemokratinik. Taava Partii Naleraq. Ilissi sorliimmi taava pinngitsaalisaappajaarlusi. Qinersisariaqalissagaluarussi sorliit toqqassagaluarpisigit? Qalipaat qorsuk. Qalipaat qorsuk tassa Kalaallit Nunaat. Tassa taanna toqqassavarput. Uagut aallaqqaammulli Partiitut kingulliulluta nalunaaraluarluta aallaqqaammulli siullerpaat tassa taanna nalunaaruterput partiini Qallunaat Nunaanniittuni siumooreerluta aalajangerluta suleqateqarnavianngilagut. Kalaallit Nunaannut pitsaanerpaamik sullissisussamik toqqaaniarpugut. Aap. Qujanaq. Steen Lynge, Atassut. Uagut partii assertortuunngilagut immitsinnut pingaartitatsinniikkaangatta. Taamaattumik nalunanngitsumik oqaatigisinnaavarput kina, kikkullu tapersersorniarlutigit. Una anguniakkat massakkut qineqqusaarutitut taakku qiviarneqartariaqarput ilaatigut. IA-kkut Grønlandsministerium imaluunniit Rigsfællesskabsministeriumimik sananiarsaripput nunarput kinguariarteqqinniarpaat statsministeri ataani akisussaaffik ministeriaqarfimmi aqqutigisalertagassatsinnut tassa kingumut nunasiaataanermut inisseqqinnissarput aarleqqutigigatsigu ullumikkut atuuttut pitsanngorsaarusunneruagut ataatsimiititaliani ilaasortaatitaqarluta tamakkulu Venstre suleqatigalugu pingaartitagut assigiimmata angussavagut. Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutaat tassa taamaalilluta pulaffigereeratsigu, taanna ministereqarfik nutaaq pillugu paasinialaartuugutta sunaana pilersinniarissi? Tassa massakkut pissutsit imaapput Qallunaat Nunaanni Folketingimi statsministeri naalagaaffeqatigiinnermi aamma ministeriuvoq. Taava nunanut allanut ministeri, Issittumut ministeriulluni. Tassa ministereqarfiit marlunni nunarput pillugu ingerlatsisoqarpoq. Taannaana qaangerniarlugu pingaaruteqarmat ukiuni kingullerni takunikuugatsigit suliassat annertoorujussuit puigorneqartutut ikkamik, ila suliassarpassuit allat akornanni. Taamaakkami Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna sulissutiginiarparput ataatsimoortilerlugit ministereqarfittut. Imaanngilaq kingumut utertugut. Sunarpiaruna iluaqutaasussaasoq tassani? Tassani taava erseqqinnerulissagami suliassat suunukua. Nunatsinnut tunngasut, naalagaaffeqatigiinnermut tunngasut, Issittumut tunngasut. Taanna eqqarsaatigalugu. Atassut. Akerlilertariaqarpara pissutigalugu massakkut nunatta naalakkersuisuisa siulittaasuat statsministerillu oqaloqatigiissinnaanerat toqqaannartoq peerneqassaaq. Taamaasilluni nunatta kinguariarnermik inissinneqarnissaa aarleqqutigineqarsinnaalluni. Taanna taamaattumik orniginanngilaq. Dansk Folkeparti taanna tapersersorpaat nunarput imaat nunasiaatitut inissikkusullugu ilaatigut kissaateqartarnikuugami. Taamaattumik erseqqittorujussuupput sumiinnersut ukua. Qujanaq. Siumukkut. Martha Abelsen. Steen Lyngep saqqummiussai tamakkiisumik uagut aamma taperserpagut. Ila alloriaqqissinnaanngilagut oqarlutalu Siumullu ingerlaniarluta naalagaaffinngoriartornissarlu anguniannguarlugu oqarsinnaanngilagut ministeriaqarfimmi taamanikkut ingerlasimasutut uteqqinniarluta. Massakkut isumaqatiginninniartarneq qaffasissorujussuarmik ingerlappoq. Taakkua pitsaanerpaajusimanngimmata ullumikkut atuuttut tunngavigalugit suli pitsaanerusumik Siumup tungaaninngaanniit anguniagaqaqqinnissarput uagut sulissutiginiarparput. Aa, qujanaq. Per Rosing Petersen. Ja. Qujanaq. Uagut oqarneratut Danip qineqqusaarpugut nunarput sullinniarlugu. Inatsisartuni oqallittarnerit ukiuni kingullerni ersarissiartuinnarput 2009-minngaanniilli namminersorneq eqqunneqarpoq. Taavalu, nutaaq, taavalu ila upernaaq manna ataatsimiinnermi annertoorujussuarmik eqqartorneqarpoq ukiamut tunngaviusumik inatsisissami ataatsimiititaliarsuup pilersitsisoqarnissaa. Taava isumaqarpoq ila alloriarneq ingerlavoq. Namminersulikkiartorpugut ukiuni qaninnerpaani taanna pinissaa siunertaralugu tunngaviusumik inatsisiliorniarluta aalajangeqqalluta killormut taamanna ministeriaqarfiliornissaa uagut Partii Naleqqaminngaanniit tapersersunngilarput. Atorunnaarsikkiartuaarniaripput una Folketingimi pisariaqartarneq issiatitsisarnermik taanna unittariaqarpoq. Namminersuivinniarnitsinni akisussaaffiit tiguiartoraarnerani Folketingimi ilaasortaatitaqartarneq annikilliartuaartittariaqarpoq annertusiartuaartinnagu. Qujanaq, taava Atassuminngaanniit Aputsiaq. Utoqqatserpunga. Demokraatit soorunami. Aap, uaguttaaq Siumukkut Atassutikkullu oqaaseqarnerat isumaqatigeqqinnaarparput, una 1987-imi Grønlandsministeriaqarfik peerneqarneranut uteqqissagutta tamanna Siumut isiginerunngitsoq. Qujanaq, qujanaq. Inuit Ataqatigiit Tassa Danmarkimut, imaluunniit Folketingimut, immitsinnut pituttornerunissarput aarleqqutigineqarpaluppoq tusaasinnaasakka malillugit. Tamanna ilissi qanoq eqqarsaatigaasiuk? Ja, isumaqarpunga paatsiuinerujorujussuuvoq. Ila nassuiaatigilaarlara, aamma nassuialaartigu. Eqqaamalaartariaqarparsi nunarput EU-mut ilaasortaanngilaq. 1985-imili taasinikkut EU-minngaanniit anikuuvugut. Danmarki naalagaaffeqatigisarput aamma Savalimmiut EU-mut ilaasortaanngillat. Danmarki EU-mut ilaasortaavoq, EU-mi pissutsit maggukkaluttuinnarpoq. Statsministerip, udenrigsministerip Danmarkimi, ila uanga ukiut kingulliit Danmarkimi Folketingimiippunga. Malinnaaffigeqqissaarpagut statsministerikkut, udenrigsministerikkut suna pingaartinneruneraat. EU-mut maggukkaluttuinnarput, EU-mi soqutigisat aallukkaluttuinnarpaat, nunatsinni soqutigisagut tunulliukkaluttuinnarlugit. Taanna takoreerparput Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissummi aamma puisinniarsinnaataanerput pillugu sorsuttariaqaleqqinnitsinni aamma takuarput. Taamaattumik una aamma eqqaamasariaqaripput. Oqartussaaffiit suli 32 angerlaassassarivagut, ataqatigiissaarisoqartariaqarpoq. Danskit taanna aamma akisussaaffigivaat, aamma uagut tassani aamma suleqataassagutta. Taava ministereqartariaqarpugut Danmarkimi ataqatigiissaarisinnaasumik, massakkut statsministerip suliassani naammassineq ajorpai, udenrigsministerip aamma suliassani naammaginartumik naammassineq ajorpai. Danskit EU-mut. Danskit EU-mut nippukkiartornerat oqaatigaat, taava uagut nippukkiartornerussuugut danskinut. Tassaana una oqaatiginiariga, paasinngitsoorsimagussiuk. Ila EU-mi malittarisassat, EU-mi inatsisiliuussinerpassuit danskit malinniarsarivaat, uagut EU avataaniittugut. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suliarineqarnerani erseqqissorujussuarmik taanna takuarput, udenrigsministerip statsministerillu EU-migut malittarisassiornerit, inatsisiliuussinerit ersigilermatigit, maani nunatsinni naalakkersuisuusimasut peqatigalugit taava neqeroortitsisarneq allanngortippaat. Uffali EU-mut ilaasortaanngitsut. Taava kikkunnukua illersoraat EU-mi soqutigisatik. Uagut illersunngilaatigut. Johan Lund Olsen, qujanaq. Taava Atassut. Tassa isumaqarpunga IA taanna paatsoorsimanera qanoq nunarput nukittorsarneqarsinnaanersoq. Naalagaaffeqatigiinnerup iluani taanna aaqqinneqassanngilaq. Arktisk Råd aqqutigalugu tamakkua aaqqinneqassapput. Nunarput immikkut issiavilerlugu. Taamaasilluni oqarsinnaanera imminut oqariartorsinnaanera soqutigisat aallaavigalugit erseqqissarlugu. Naalagaaffik aqqutigineqarsinnaanngilaq, Folketingimiuna ilaasortaatitatta suliassat naammassisimannginnamikkit, Thule ajornartorsiutigileraluaripput, meeqqat Danmarkimi tapisiarisartagaat nunatsinniit nuukkaangamik ajorteriaraluartut sinissimagamik. Siumukkut takanna. Stine oqaasii aatsaannguaq isumaqatigiakka aamma tassani assorujussuaq naqissuseqqikkusupparput. Oqarusuppugut Folketingimi issiatitsarisimasatta maannamut sulilluarnerat suli annertunerusariaqarpoq. Thulemi oqartussaasut isumaqatigiinniarnerit 2012-imi aallartittut. Tassani aamma Inuit Ataqatigiikkut uagut issiatitaqarpugut. Tassani suliassat naammassineqarsimanngimmata tassunga killittoqarsimasinnaavoq. Kisianni tassunga kingumut utiinnarnata suliassagut Siumut sammisut annertunerusumik aallutissagigut uagut Siumumi suleqataaffigerusupparput. Aamma taamatut oqareerluta Danmarkimut EU-mullu suliniarnerit uagut nunatsinni ersarinnerugutta anguniakkatigut, taava aamma tusarneqarnerput annertunerussaaq. Taamaattumik nipi ersarissoq sulerusussuserlu ataavartoq uagut tungitsinninngaanniit isaapparput. Qujanaq, una naggasernialissavarput. Naleraq, takanna. Ja. Aatsaannguaq Erik oqarpoq kakkanniutissanngilagut, ila isumat Inuit Ataqatigiit qaqippaat soqutiginaateqarsinnaasoq. Atu isummaneq qalluigutta taava immaqa ajornannginnerpaaq nassaarissuarput aamma. Naalagaaffeqatigiikkattartilluta una isuma qaqippaat, uagut tungitsinninngaanniit allatukanneq eqqarsarsinnaavugut, naalagaaffeqatigiikkallartilluta Juaap taava EU-mut Danmark ilaasortaasoq, EU-mi qanoq iliortut nalunngilagut, EU-mi siulittaasoqarfik paarlakaattarpaat naalagaaffeqatigiikkamik taakkua. Uagut aamma pingasuulluta nunat taakkua naalagaaffeqatigiilluta siulittaasoqarfik paarlaattaqattaarutsigu immaqa Kalaallit Nunaata tusaaneqarnera annerulluni angusagut annertunerussapput. Qujanaq, taava Demokraatit. Una oqaatiginera, Thule ApS eqqartortorujussuuaa massakkut, IA-kkut tassani Folketingimut sassarteqaqqasimapput. Namminerlu Sisimiuni qineqqusaarnitsinni oqaatigivaa Thule ApS-imut suliassaq aallartittoq ilisimasimanngilaluunniit, namminerlu aatsaat tusagassiuutini tusarsimallugu Thule ApS suliarinera aallartissimasoq. Taamaattumik suleqatigiinnginnerujussuaq tassani takuneqarsinnaavoq qallunaat naalakkersuisuilu Folketingimut aallartitagut. Uagut Demokraatininngaanniit ersarissumik suleqatigiinnilluta Folketingimut sassassaagut. Qujanaq, tassa Thule ApS tassunga killilaartariaqarparput, oqallisigineqarnera annertoreeqimmat aamma. Danmarkimi ilinniartuutitta atugaat aammalu nunatsinnut uterniarnerminni ajornartorsiutaat ataasiarnerni qineqqusaarnermi maani aamma eqqaaneqarput. Ilinniartunut arlariinnut anaanaasup apeqqutaa tusaalaartigu. Uanga siullermik taarusuppara soorlu ilinniarnermi unalaani inissaaleqisarneq Københavnikkunni qanoq sulisutigerusunnera paaserusuppara, kipiluttunartorujussuugami ingammik Københavneqqissaami, iluatsitsinngikkaannilu inissaq ajornarluni taava inissarsiniaraanni taava soorlu København silataani assersuutigalugu Albertslundimi imaluunniit Birkerød Københavnimi ungasittumi. Taavalu taamatut atuariartuiartarput ullaaralaannguakkut Københavnimi ilinniartuugamik. Taanna apeqqutigerusuppara kia arlaat sulisutigerusussinnaaneraa inissaaleqineq Københavnikkunni. Aap. Taanna ersarippoq. Nappaaqqaarpusi Siumut, Erik Jensen. Siullermik aperisoq qujanarujussuaq. Qujanaqaaq taama pingaaruteqartigisumik apeqquteqartoqarmat. Tassami uagut Siumumi isumaqatiginninniarnissami isertitaqarutta, taava soorunami isumaqatiginninniassutissatut pingaarnerpaat ilagivaat ilinniartut Danmarkimi ajornartorsiuteqartut, inissaqarniarnermikkut ajornartorsiuteqartut pitsaanerusumik atugaqarnissaat angusaqarniarneq. Tamatuma eqqarsalersuutigaarput takorloorparput soorlu Savalimmiut kiisalu Islandi Qallunaat Nunaat qanimut suleqatigalugu kollegialiortitsinikuuvugut taamaalilluni ilinniartuutitik inissaqartinnissaat qulakkeerlugu. Uagut aamma taanna Siumumi isumaqatiginninniarnermi minnerpaaffissatut aamma piumasaqaatigissavarput taamaalilluta naalakkersuisugut Inatsisartut taavalu Folketingimi issiatitaasut taakkua ataatsimut suleqatigiillutik angussavaat immikkut kollegialiortoqarsinnaanissaat Qallunaat Nunaanni Københavnimi illoqarfinnilu anginerusuni, taava inissaaleqineq tassuunakkut ajornartorsiutaasartoq nukippassuarnillu atorneqartartoq ilinnialertussanik, taanna ajornartorsiut nukinnik tassunga atorfiunani allanut atorfiuniassammat taanna sulissutigissavarput pitsanngortinniarlugu angussavarpullu aamma qularnanngitsumik. Tassa danskit naalagaaffiata isumagissava? Tassami taakkua suleqatigiissutigissavagut, isumaqatiginninniassutigissavagut, soorlu oqartunga Islandimiut Savalimmiormiullu taakkua angunikuuaat kollegialiortitsineq ilinniartuutitamik nunaqqatitik ilinniartuutitik taakkua inissaqarnissaat qulakkeerniarnikuuaat. Uagut aamma taanna Kalaallit Nunaat sooq piumasarisinnaanngilarput, inuiaqatigiit kalaallit ilinniartussat salliutillutigit maani ineriartortitserusupput. Aap. Taava Karo Thomsen, Inuit Ataqatigiit. Ilinniartunut tunngatillugu tassa siunissarigatsigit ilinniartut soorunami aamma nunatsinninngaanniit tapersussavagut, akisussaaffik nunatsinnooreraluartoq. Apeqquteqarpoq anaanaq ernumagami, taamaakkami aamma qujanarujussuaq apeqquteqartumut. Uani eqqarsaatigineqarsinnaavoq nunatsinni akisussaaffik nooreeraluartoq Folketingimi aamma suliassaq ilagisinnaasaraat, taakkua soorlu kommunit suleqatigalugit arlaatigut nunarpullu suleqatigiillutik taanna aaqqinniarsinnaagaat. Ilinniarnermut tunngatillugu ilinniartuuteqarneq pingaarutilerujussuuvoq, soorlu aamma IA Folketingimi aamma ilinniartuuteqartarnikuusoq praktikkertoqartarlunilu. Taamaakkami pingaaruteqarpoq. Najugaqarnissaminnik namminneq isumaginninnissaat taanna takorloorneqarsinnaanngila soorlu? Tassa massakkut taamaalernikuupput ilinniartut akornanni, ila Qallunaat Nunaannukarniaruni massakkut namminneq inissarsiortarput, naamik uagut inuusuttuaraallaratta ilinniariartorlutik suna tamaat piareeqqasoq. Kisianni tassa ullumikkut taamaalernikuupput, kisianni tusaavarput ilaannut ajornartorsiutaasoq, taamaakkami aamma qaqilerneqartariaqarpinngitsoornani. Qujanaq, Steen Lynge, Atassut. Ja, qujanaq. Uagut Atassuminngaanniit naalagaaffeqatigiinneq pingaartitaraarput. Aamma pitsaasoq angorusupparput, pitsanngorsartuassavarput. Taanna suleqatigiinneq aqqutigalugu aamma ila pingaaruteqarpoq nunatsinninngaanniit qinigaasoqassagaanni, una pingaartikkaanni naalagaaffeqatigiinni pitsaasumik, taava, qanoruna, tutsuiginartutut isigitissagutta, allatut orneqaaq oqariartorsinnaanngilagut illuatungaani namminiilivinniarpugut aqagu, taavalu illuatungaani oqarluta aningaasanik tuniorarniartigu. Uagut Atassumminngaanniit tutsuiginartumik oqariartorsinnaavugut, atagu suleqatigilluariarta, ilissi pingaartikkusutit naalagaaffeqatigiinneq suleqatigiinneq pitsaanerusumik aamma takutittariaqarparsi. Tamakku tunngaviliullugit tatiginartumik oqariartuuteqarsinnaavugut, uagut kissaatigaarput suleqatigiinneq ilaatigut ilinniartuutitsinnik paarlaasseqatigiittarnermik najugaqartitsinissaq tamakku aamma akisussaaffeqatigiittariaqarigut, taamaasilluta aamma Danmarkimi, qanoq, naalagaaffik tassani peqataanissamut takutitsinissaa kissaatigissavarput. Aap, qujanaq. Demokraatit. Aap, apeqqut pingaarutilerujussuaq Pikkip nammineerluni qaqippaa. Ilinniartuuteqarpunga uanga nammineerlunga meeqqannik Danmarkimi atuartumik. Taamaattumik tamakkua ajornartorsiutit ilaatigut takusinnaallugillu aamma malinnaaffigisinnaavakka. Kalaallit Nunaanninngaanniit tunngassuteqaraluartoq kisianni aamma uani pingaarutilerujussuuvoq peqatigiiffik Avalak suleqatigalugu ajornartorsiutit suut qaqinneqarsinnaanersut, ajornartorsiutit suut iluarsinneqarsinnaanersut, ajornartorsiutit suut Siumut isigineqarlutik arlaatigut iliuuseqarfigineqarsinnaasut pitsaanerusumik suleqatigiiffigisariaqarpugut. Uanga isumaqanngilanga ukua arlaannattaluunniit taanna assortuussigisinnaanngipput. Pingaarutilerujussuuvoq ilinniariartortitatta pitsaanerpaamik najugaqartillugu atugassaqartinnissaat, taannalu qitiusariaqarpoq ilinniarsimasunik Kalaallit Nunaanni uternissaannik uagutsinnut nunneqitassarput. Ineqarniarnerannut tunngasoq. Qanoq aaqqinneqartariaqarpa? Folketingimi, aap, qinigaasup ilumut suliassaraa? Folketingimi ilaatigut taanna eqqartorneqarsinnaavoq suu. Kisianni ilinniartitaanerup maani akisussaaffiup angerlaanneqareerniat kingorna isumaqanngilagut iparaannarneqarsinnaasoq Folketingimi. Pissutigalugu Danmarkimi najugaqartuutigut arlaatigut suleqatigineqassappata ilinniartut peqatigiiffiat Avalak aamma aqqutigisariaqarparput suleqatigalugu. Taamaaliornitsinni inissaaleqinerup ilaatigut arlaatigut millissaavigineqarnissaagut sinnaagatsigu. Eqqaalaarlara Odense-mi Nordatlantisk Huseqarpoq. Takkunngi taamaattumik sooq Københavnimi peqanngilagut sanatitsinngilagut sooq. Aap, taava Partii Naleraq, Dan Rasmussen, takanna. Ja, qujanaq. Uagut pingaartipparput nunaqqatigut Danmarkimi ilinniartut sullilluarneqarnissaat, ajornartorsiutit arlaat aporfigisartagaat sunaluunniit, aallaavia akisussaaffik ujartoqqaanngeriarlugu uagut suleqataarusuppugut Kalaallit Illui Avalakkut aqqutigalugit paasiniassallugit suunukua aqqusaartagaat, taavalu uunga tunngasoq saqqummiussaannut taanna nunatsinnut nalunaarutigineqassooq, ilinniarnermut naalakkersuisoqarfimmut. Aap, qujanaq. Tassa akerleriissutaavallaanngimmat una immaqa tullianut ingerlaqqikkutta. Facebookimi apeqqut Hans Heilmannip allassimasaa imatut nipeqarpoq: Kikkut paasiniarusussavaat Danmarkip qanoq annertutigisumik Pituffik iluanaarutigisarneraa USA-mit qanoq annertutigisumik pissarsisarpa? Imaluunniit NATO-mut akiliutissaminnik qanoq annertutigisumik annikilliliiffigineqartarpa? USA-p Pituffimmi sakkutooqarfeqarnera pissutigalugu. Hans Heilmannip apeqqutaa aamma aatsaat saqqummilinngikkaluarpoq. Kisianni Pituffik aamma eqqartorneqareeqimmat ilanngupparput. Nappaaqqaarpusi Partii Naleraq. Una pingaaruteqartorujussuuvoq aamma Danmarkip qanoq naalagaaffeqatigiinneq pingaaruteqarneranik taakkartuisarneranik tunngaviulluinnaqqinnaarpoq. Januaarip sisamaani Søndagsavisimi Martin Lidegaard nunat allanut ministeri taanna ersarissorujussuarmik nassuerutigaa. Oqaluttuarisaanermi nassuerneq siullerpaaq Danmarkiminngaanniit qanoq Kalaallit Nunaat Danmarkimit pingaaruteqartiginersoq, qanoq Amerikamiut præsidentianut, Kina præsidentianut, nunarsuarmi pissaaneqartunut ajornannginnerutigisumik oqaloqateqarsinnaaneq Kalaallit Nunaat matuersaat tigummiarpaa. Taamaattumik pingaaruteqartissaa tassaniippoq. Una oqallinneq annertuupilorujorujussuunikuuvoq, sorpassuit qallorneqarnikuupput, ippassaaninnguaq norskit naalakkersuisui. Aningaasanik naleqassava pituffeqarnera. Una tikilerpara. Ippassaaninnguaq norskit naalakkersuisui rapportiliaq NATO pillugu saqqummiuppaat. Tassani erserpoq qanoq aningaasaliissutit amerlatiginersut NATO ilaasortaattaa ataasiakkaarlugit. Tassani takuneqarsinnaanngilaq Danmarki immikkut iluaqusersorlugu inissisimanersoq. Taamaattumik ila suna tamaat tigulaariffigalugu eqqoriaasaqattaarluta ingerlatsisinnaanngilagut. Kisianni qularnanngilaq Kalaallit Nunaat imaluunniit Pituffik Danmarkip iluaqutigisorujussuua allatigut, imaassinnaavoq NATO-mut akiliutigisartagaa annikinnerunngikkaluarlutik allatigut soorlu isumaqatigiinniartarnermikkut iluaqutigigaat. Uani ersereerpoq Danmarkip iluaqutigisorujussuua, taamaattumik allatut aaqqissuussamik uagut Partii Naleqqaminngaanniit siunniussaqarpugut tassalu tapiissutit allamik taarserneqartariaqartut akitsuut, tassami nunarput iluaqutigigunikku sunaluunniit iluaqut akilerneqartarmat akiliut taanna akitsuut tunngavigalugu isumaqatigiinniarnut. Tassa aningaasanik naleqassaaq. Naleqassaaq soorunami. Naleqassaaq. Sunaluunniit iluaqut naleqartarpoq. Demokraatit. Soorunami isumaqataannartorujussuuvoq taama oqarnerat, sooq uagut Kalaallit Nunaanni Qallunaat Nunaanninngaanniit iluaqutaasimapput sooq uagut taava pisarsimanngilagut. Ila apeqquserneqartariaqarpoq taanna. Pingaarutilerujussuuvoq uatsinnut arlaannik ukkapaatinneqarsimagutta nillianerusariaqarsimavugut taava. Uagut aningaasat isertitassaraluagut Qallunaat Nunaata naalagaaffiata iluanaarutigisimappagut, sooq uagutsinnut nalunaarutigineqartarsimanngila. Oqatsisigineqartarnera pavanerujorujussuarmiittuaannarnikuuvoq, nassuerutigineqarnikuunngilaq eqqaamassavarput ataasinnguamilluunniit qanoq annertutigisumik Qallunaat Nunaata Thule qanoq iluaqutigitsiginera. Iluanaarfigalugulu. Inuit Ataqatigiit. Ja, qujanaq. Apeqqutaannarpiaq aamma danskit kalaallit namminersorneq pillugu isumalioqatigiissut taanna arlaleriarluta aamma sammisarsimavarput. Kisianni suli akissutissamik ersarissumik pissarsinikuunngilagut danskit naalakkersuisuininngaanniit minnerunngitsumillu Amerikkarmiut naalakkersuisuininngaanniit. Taamaammat uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq aamma Inuit Ataqatigiit arlaleriaaqqalutta uagut Pituffimmi Amerikkarmiut sakkutooqarfeqarnera eqqarsaatigalugu qangalli oqaatigiuartarparput naammanngilaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissuteqaannartarluni. Taamaammat pingaarutilerujorujussuusoq qujanartumillu piffissami kingullermi maani partiit ilagisagut aamma isumaqatigiilersimavaatigut piumasaqaatitsinni. Qanoruna Amerikkarmiunut isumaqatigiissuteqarnigut tassalu illersornissaq pillugu isumaqatigiissutit 1951-imeersut aammalu nutarterneqartarsimasut arlaleriarlutik taakkua iternatik tikillugu naqqaninngaanniit isumaqatiginniutigeqqittariaqarpagut nunatsinni pissarsiassagut annertunerpaamik pissarsiarusullugit. Aningaasatigut, aap. Aap, taava Siumukkut. Aningaanni tassa nalunngilarput nunarput inissisimavoq pingaarutilerujussuarmik Ruslandimut Amerikkarmiunut qitiusorujussuarmik inissisimavoq. Taassuma inissisimanerup qanoq atorluarnerusinnaanera ersarinnerusumik angusaqarfigisariaqarparput. Nassuernerit assigiinngitsut oqaatigineqartut nalunngilarput NATO-p eqqoriarneqarpoq NATO-mi ilaasortaanermut annikinnerusumik akiliiuteqartarsimapput qallunaat. Taassuma saniatigut Amerikkarmiut assigiinngitsunik qallunaat nunaanni pisisarput aningaasarpassuarnik naliani. Kisianni tamakkua oqariartuutaannaapput eqqoriaanerinnaapput. Uagut Siumup tungitsinninngaanniit pingaartipparput qulaajaanerit taakkua utaqqikatappugut oqartuaannartunik aap tusassavarsi, tusassavarsi. Massakkut pisariaqalerpoq. Taannalu Siumup tungaaninngaanniit annertoorujussuarmik suleqataalluta, qulaajaaqataalluta, imaanngitsoq taakkua kisimik qulaajaasasut peqataasariaqarpugut. Sakkutooqarfiup Avanersuarmiinnera aningaasanik akiliillutik taamatut ila. Ja, oqartoqartuaannarpoq akiliisoqarneq ajorpoq. Aningaasanik akiliillutik pisariaqarpat? Qulaajarneqartariaqarpoq ilumut qallunaat naalagaaffiat aningaasatigut iluaqutigisimappagu Kalaallit Nunaannut tuttussat amerlanerusariaqarput. Kalaallit Nunaatalu siulliulluni taakku aningaasat pisariaqarpaat. Qujanaq, taava Atassut, Steen Lynge. Qujanaq, isumaqarpunga piviusorsiortumik una oqallisigisariaqarippoq ataasiinnaq kisiat isiginagu. Aallaavigisariaqarparput siullermik nunatta illersorneqarnera Amerikkarmiunut ilaatigut suliarineqarpoq. Amerikkarmiut ikinngutigaagut. Kisiat Danmarkip iluaqutigisarpaa, taanna qiviarsinnaavarput. Kisianni saneqqussinnaanngilagut illuatungaatsigut kisitsisit taakkua Peder eqqartugai. Tassalu takuneqarsinnaanngilaq Danmark immikkut iluaquserneqartartoq. Kisianni akiliutigineqartartoq qiviaraanni. Innuttaasunut agguaqatigissillugit Danmark akiliinerpaasut ilagivaat. Taamaattumik aamma una taareerlugu eqqaassavara saniatigut nunatta illersorneqarnissaa imaatigut ujarlertarnerit tamakkua sillimaniarnermullu attuumassuteqartut akeqanngitsumik ullumi pisarpagut. Tamakku aamma soorunami nalilersoqataasut piviusorsiortumik oqaluuttariaqarpugut, imatut misiginnarata ajortumik pineqarpugut, ajortumik pineqarpugut, sunaana ajortoq. Qulaajaaniarta kisianni piviusorsiortut aallaavigalugit. Aamma imatut isigineqarsinnaanngilaq soorlu USA-p nunatsinni sakkutooqarfeqartitsinera nunarsuarmi eqqisseqatigiinnissamut suleqataaffiusoq, tassami iluaqutaaqataaffiusoq, uagut kalaallit nunarsuarmioqataanitsinnut taamatut tunniussarput. Taamatut isigineqarsinnaanerluni. Erik Jensen. Taamaalluinnarpoq tassa toqqissisimasumik maani ineriartortitsinissaq uagut qulequtaralugu soorlu Siumumi qineqqusaarpugut. Taamaattumik taanna sorsuffiunngitsumiinnerput tassuunakkut aamma ersiutaavoq. Ajunngitsortai aamma isigisinnaavagut ajortuinnaanngitsut aammalu eqqoriaasaqattaarluta maani qineqqusaassanngilagut taavalu aamma ukua aallartipput ukua pisuupput taamaaliunnaveersaarluta kisianni Kalaallit Nunaat inuiaqatigiit pitsaanerpaamik qulaajaaffigiarlugit assigiinngitsut pitsaanerpaamik angusassarput taanna suleqatigiissutigissavarput siunissami. Akeqanngitsumik suleqataasinnaavugut taamatut Amerikamiut pinngitsaallugit akiliisinngikkaluarlugit. Inuit Ataqatigiit. Isumaqarpunga aamma tassami massakkut eqqaamalaartariaqarparput Amerikamiut sakkutooqarfigivaat. Amerika kisimi taanna oqartussaaffigiva. Uagut qangalli aamma saqqummiuttuartarnikuuarput aamma kalaallit namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitaanni inassutigineqarnikuuvoq Pituffimmi Amerikamiut sakkutooqarfiat ila qanortoruna imaalisinnaasuugaanni qanoq pitsaatigissagaluarpa, tassa naalagaaffiit peqatigiit nakkutigisaannik nunarsuarmi eqqisseqatigiinnissaq siunertaralugu ilisimatusarfittut aaqqissuunneqarli, qaartartorsuit, sakkussiarsuit, sumi tamaani nunarsuarmi ulorianartorsiortitsisut pitsaanerusumik nakkutigineqarnissaa taanna anguniarumallugu, taamaalilluni nunarsuarmi eqqisseqatigiinnissaq aamma siuarsarneqarnissaa angusinnaaqqullugu. Tassa naalagaaffiit peqatigiit ataanni nakkutigineqartumik ingerlassassanngorlugu. Tassa taanna namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitaq inassutigereernikuuaa nunatsinninngaanniit aammalu Inatsisartut 2003-mi aamma akuersitiginikuuaa, kisianni suli ingerlateqqinneqarnikuunngilaq ajoraluartumik. Aap, Partii Naleraq. Aatsaannguaq taanna rapport taasara norskit naalakkersuisut sanatinnikuusaanni aamma allassimavoq Islandi NATO-mut ilaasortaasoq, kisianni sakkutooqarnermut illersornissamulluunniit ineerinnguamilluunniit aningaasartuuteqarneq ajortoq. Taamaattumillu aamma ilaasortaasinnaalluni. Tassani aamma taakkartorneqarpoq kikkut aningaasalernerpaasartut, Danmarki qeqqaniippoq. USA annerpaamik aningaasaliisarpoq Frankrig tulliulluni. Taamaattumik aamma sooq eqqartorneqarpoq, eqqoriaasaqattaarluta eqqartugassanngilagut, sukumiisumik misissukkat. Tunniussinnaavarput. Nunarsuarmi eqqissisimanissaq anguniarlugu Pituffik neqeroorutigisinnaavavut, ilissi isumassat tunngavigalugu. Taamanna oqariarlunga, Irakimi sorsunneq aallartimmat taamanikkut Petraeus sakkutuut qaffasinnerpaat Amerikaminngaanniit Danmarkip nutaarsiassaqarfianinngaanniit aperineqarami, Danmarkip peqataanera sukkut iluaqutaanerpaava, akunnattuunngiullugit Petraeus oqarpoq Pituffimminngaanniit satellitsikkut sorsunnermi ikiutaa taanna Danmarkip pingaarnerpaarpaarpaatut inissi-, taamaattumik Kalaallit Nunaata imaluunniit Pituffiup inissi-, qitiulluinnartoqqeqqinnaarpoq. Pingaaruteqarnera qanoruna atussagipput. Pingaaruteqarnera iluaqutigisariaqarparput, massakkut periarfissaqarpugut ajunnginnerpaarpaamik Excelissikkut isumaqatigiissutaa atorunnaarmat. Ajornartorsiutit ilagilluinnaqqinnaramikku. Tassa paarlaatiliivikkamik, paarlaattussat, sorry. Taava Demokraatit. Ja, massakkut partiit ukua aallartitaarisimasagut Folketingiminngaanniit oqalupput oqaatsinikkut sanaartorujussuarnik iliuusissanik Thulemut tunngasumik. Soormi uku tamakku atorneqarsimanngitsut 2012-imi isumaqatiginninniarnerit aallartimmata. Sinissimapput tiimini, Folketingimi sinissimapput. Qujanaq, taava manna pillugu kingulliulluni oqaaseqassuusoq Steen Lynge. Qujanaq, isumaqarpunga Pituffik eqqartoraanni nunatsinnut iluaqutaanerusinnaanera uani oqariartuutigisinnaavapput tigussaasunik nunatsinninngaanniit pisisinnaanissaannik isumaqatigiissutit ilaatigut ilaqartinneqartariaqartut. Siunissami imeq pilersuinermi nunarsuarmi amigaataasussaavoq. Taannalu aqqutigalugu uagut imermik ulikkaarpugut, Amerikkarmiut piumaffigineqarsinnaapput tigussaasumik nunatsinninngaanniit imatut pisisassuusi. Isumaqatigiissusiorniaraanni kikkunnut tamarmik iluaqutaasumik isumaqatigiissut imaqartariaqarpoq. Oqaannarsinnaanngilagut akiliissaasi. Illuatungaani niueqatigiinnermik malitseqartariaqarpoq tigussaasunik. Tassa piviusorsiorneq. Aap, qujanaq. Taava massakkut sivikitsuararsuarmik unilaassaagut, tassa partiit marlunninngaanniit sinnerlugit sassartitsisut imaattussammata, paallaatilaassammata. Taava massakkut maanga Katuamut takkussimasut apeqqutissaannut ingerlaqqissaagut. Qinnuigissavakka inuit apeqqutissallit ikunga mikrofonimut ornigutilaaqqullugu taavalu apeqqutissartik tunniullugu. Tassa tassunga killikkatta angumerissagutsigit, taava nutaat takkuttut tikilluaritsi aamma ilissi. Apeqqutissalimmik, aap, takanna taava atit taalaarumaarpat. Piareeqqava? Aap, takanna. Ja, uanga Mikaelimik ateqarpunga, aamma qanittukkut Danmarkiminngaanniit nunatsinnut uteqqinnikuulluta. Una ersarissumik naatsunnguamik apeqqutigilaarusullugu Danmarkimiikkaangatta qallunaat oqaasiinik pinngitsoornata ilinniarnissatsinnut piumaffigineqartarnerput illuatungiliullugu aamma qallunaat nunatsinnukaraangamik kalaallisut ilinniartarsinnaanissaannut piumaffigineqartarsinnaanerat kikkut sulissutigerusuppaat? Aap, kalaallit, imaluunniit qallunaat nunatsinnut suliartoraangamik pinngitsaaliissummik kalaallisut ilinniartalernissaat. Kiamik taava sulissutigerusuppaa? Siumut nappaaqqaarpusi, Aleqa Hammond takanna. Qujanaq, Peter Høegh maaniippugut, massakkut Siumup politikkia saqqummiutissallugu. Apeqqummut qujanarsuaq, isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq naalagaaffeqatigiinnermi, aamma Folketingimi illuatungeriilluta paasissuteqatigiissutigisariaqaripput. Assigiinngitsunik oqaaseqarlutalu assigiinngitsunik pingaartitaqartuunerput. Kalaaleqaterpassuit, kalaaleqaterpassuit Danmarkiliartarput qallunaatut oqarlussinnaallutik imaluunniit qallunaat nunaanni najugaqarnissaminnut ajornartorsiuteqartuusut. Piffissanngorpoq Folketingimi aamma nassuerutigineqartariaqarnera, kalaallit Danmarkimi pigaangamik inuueqqataaniarnerminni ajornartorsiuteqartartut nunasisut allatulli akuerineqarlutik imatut paasillugu pisinnaatitaaffinnik assigiinngitsunik programminik ammanerusariaqarput, ajornannginnerusumik nunaqqataalernissaat aqqutissiuullugu taanna peqataaffigerusupparput. Illuatungaani aamma isumaqarpugut pissusissamisoortuusoq nunamut tikitamut, nunap tikitap oqaasii ilinniassallugit. Pinngitsaaliissutaasariaqanngilaq, kikkunnut tamannuusariaqarpoq, soorunami oqaatsit atorneqartut nunamut tikitamut ilikkarusussuseqartariaqarput. Folketingimi suliassaava tamanna? Isumaqarpunga Folketingimi suliassaqartuaannarpugut illuatungeriit naalagaaffeqatigiinnerup iluani apeqqutinik pingaaruteqartuni aamma oqaatsinik tunngasut. Nunat naalagaaffiup ataatsip iluani assigiinngitsunik oqaaseqartoqartillugu suliassaasuaannarpoq. Aamma isumaqarpugut kalaalerpassuit Danmarkimi pisartut qallunaatut oqallorinnerunissaat aammalu systemip iserluarnerunissaa pillugu aqqutissiuussinissatsinnut aamma pisussaaffeqarpugut angisoorujussuarmik. Tassuunaqqullugu nunat tikitami toqqissisimanassammat. Nunatsinni aamma taanna atuuppoq. Nunatsinnilu aamma Inatsisartutigut Naalakkersuisunullu tamanna eqqummaariffigineqarluni neqeroorutigineqartarpoq. Nunatsinni tikittartut tamatta kalaallit oqaasiinik ilinniarnissaannut aqqutissiuussilluta. Qujanaq. Demokraatini Randi Iversen takanna. Qujanaq. Apeqqummullu qujanaq. Una suliassaq annertoorujussuaq nunatsinni suliassaavoq. Massakkut periarfissaasut nunatsinni aap amigarput, kisianni isumaqanngilanga Folketingimi tamakkiisumik una suliassaasoq. Annertoorujussuaq maani nunatsinni suliassaavoq, maanga tikittartut periarfissiniarlugit aammalu pisinnaatitaaffinnik tuniorissallugit maani nunatsinni suunukua tunniussinnaagigut uagut. Taamaammat suliassat annertuut maaniippoq nunatsinni. Aa, qujanaq, taava Inuit Ataqatigiit Múte. Tassa susassaqarfik tassani tunngasoq maani nunamiippoq. Aammalu maani nunami oqaatsit pingaarnerpaat tassaapput kalaallit oqaasii. Maani nunassittut tassaapput suliartortut uagut kalaallit oqaatsitsinnik ilinniarnissaanik pikkorinnerusinnaavugut aamma anguniagassarivarput. Taamaammat suliassaq maaniippoq, maanilu Inatsisartut politikkerillu allat sulisut tamarmik anguniagassarivaat. Taamaammat Folketingimi suliamut attuumavallaanngimmat kaammattuutigiinnassavara maani nunami sulerusuttut tamaasa tikilluaqqullugit kisiannili aamma oqaatsitsinnik ilinniarsinnaanissaannut periarfissillugit piumasaqaateqarfigisassagigut. Aap, qujanaq. Tassa Folketingimi attuumavallaanngimmat sivikitsunnguamik oqaaseqarsinnaagussi kingulliit. Pia Rosing Petersen. Ja, qujanaq. Tassa sumulluunniit nunamut pigaagatta nammineq inuttut pisussaaffigaarput taakkua piorsarsimassutsikkut inissisimanerat kulturiat oqaasiilu ilinniassallugit, soorlu uagut nunanut allanut pigaagatta aamma taamaattartugut. Aamma taamaattariaqarpoq soorunami nunatsinnut tikittut. Ilumoorpoq, Folketingimi taanna suliassaavallaanngilaq. Upernaami Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni akuunerulersitsilissamik politikkissaq eqqartorparput, taannalu aamma ingerlavoq. Pingaaruteqarpoq soorunami politikkikkut sinaakkusiginissaq, kisianni inuumuna nammineerluni akisussaaffia annerpaaq, nunap tikitani oqaasii ilikkassallugu, taakkulu oqaatsit atussallugit ataqqillugit. Uagut Folketingimi iserniarnitsinni tunngavigaarput ilitsoqqussamik oqaatsit atorlugit, isummersinnaanitsinni pingaaruteqarami nammineerluta ilitsoqqussaralugu oqaatsigit atorlugit isummersoqataanissaq, taamaattumik uagut pingaartipparput Folketingimi iserutta oqaatsigut nammineq ilitsoqqussaralugu oqaatsigut atorlugit isumaqatigiinniarnermi oqallittarnermi atortarnissaat. Aap, qujanaq. Taava Steen Lynge, Atassut. Qujanaq. Soorunami nunatsinni kikkulluunniit oqaatsit aallaavigalugit kiffartuunneqarnissaat pisinnaatitaaffiuvoq, tassalu kalaallisut. Kisianni Folketingimi saatissagutsigit isumaqarpunga naalagaaffeqatigiinneq pitsanngorsartariaqarpoq suleqatigiinnerup pitsaanerusup, taavalu paasissutissanik avitseqatigiinnerit, paasititsiniarnerit taakku aqqutigisariaqarigut, tassa kulturitta assigiinngissusaat takutillugu taava qanoq aaqqissuineq nunani ataasiakkaani pinersoq. Suleqatigiinnikkut taanna ilaatigut paasititsiniarneq aqqutigalugu pitsanngorsarneqarsinnaavoq. Qujanaq. Taava apeqquteqartussaq tulleq peqarpat ikunga piareeriartoqqullugu qinnuigilaassavara. Pitsi Høegh, nappaavutit. Una kingullermik una oqaatsimut uggorilaariga Folketingimi susassaqarfiat avataaniinneqarneqarmat. Taamaappallaannginnami ila kalaallit uagut Danmarkimi tikikkaangatta qallunaat innuttaasoqarneq pissutigalugu tunulliunneqartarpugut ilinniartitsinertigut qallunaat oqaatsinik ilinniartitaanitsinni. Kisianni nunat allamiut Danmarkimi tikikkaangatta taassuminnga neqeroorfigineqartarput sukumiisumik ilinniartinneqarnissaanut. Tassa taanna aamma akisussaaffimmi tassani iluaniisoraara. Aa, qujanaq. Taava aperisussaqarnerpa takanna, qanoq ateqarpit? Uanga Margrethe Jakobsenimik ateqarpunga, apereerusuppunga Qallunaat Nunaanni kalaallinut isiginnittaasi appasippaloqimmat suli manna tikillugu. Qanoq ilillugu pitsanngorsarniarpisiuk? Qanoq ilillugu nukittorsaaniarpisi Kalaallit Nunaat pitsaassusaa qallunaanik aamma isigitilerlugit? Aap, aamma qineqqusaarnermi uani ataasiarani eqqaaneqarsimavoq, danskininngaanniit ataqqineqarnerunissarput anguniagaasariaqartoq. Steen Lynge. Ja, qujanaq apeqquternut, Margrethe Jakobsen. Isumaqarpunga taanna akisussaaffik uatsinniittoq inuiattut maani nunatsinni. Angerlarsimaviit marluk ornikkutsigit illuat aappaa toqqissisimasumik ilaqutariippippata imminut ataqqillutik. Taakku ataqqinerussavagut. Kisianni angerlarsimavik iserfigigutsigu imminnut perujuuttut ataqqinatik, imminut pisaqattaartut takugutsigu soorunami ataqqinnginnerussavagut. Toqqissisimanarinagillu. Isumaqarpunga aamma politikkikkut nunatsinninngaanniit oqariartortarnerit ukiuni kingullerni pisarsimasut nikerarpallaarput. Naalagaaffeqatigiinneq qanoq isiniarparpugut, qanoq isiniarpugut. Folketingimut qinersilerlutalu imatut pissarsiniarsarissaagut Folketingimi. Taanna tutsuiginassutsimi ilaatigut pitsaanerpaamik pilersitsineq ajorpoq. Isumaqarpunga taanna eqqarsaatigilluaqqissaartariaqaripput, kisianni paasititsiniaanerit aqqutaasinnaapput, tassa naalagaaffeqatigiinneq pitsaasut anguniarutsigu taava aamma susassaqatigiinneq akornatsinni pitsaanerusoq anguniassagutsigu taava paasititsiniaanerit aqqutigisariaqarpagut kulturikkut, paarlaasseqatigiinnerit suleqatigiinnerit tamakku eqqaffassarlugit. Qujan. Aap, qujanaq, Per Rosing Petersen. Taakku kulturitsinniittarpoq inunnik allanik isiginnittariaaserput, uagut kalaallit qangarsuummalli ila takornartat tikikkaangata ataqqillugit inussiarnersumik tikilluaqqusarpagut. Immaqa ilaannikkut inussiarnerpallaarujussuartarpugut ilaannikkut taama eqqarsarta. Immitsinnut qivialaariarta ajukkuutissaqarpugut naamerluinnaqqinnaaq. Taamaattumik una ajornartorsiut kalaallininngilaq, eqqarsaatigisarparput immaqa danskinut una eqqarsariartaasianni taanna ajornartorsiutaasoq isiginnittariaasiat taamaareerami. Uagullu taanna annertunerusumik nukissaajarfigisariaqanngilarput, danskimik ajornartorsiutigigunikku taakku iluminni aaqqittariaqarpaat. Uagut kalaallit ajukkuutissaqanngilagut, tulluusimaarutissanik ulikkaarpugut. Immitsinnut napatilluta ingerlavugut, taamaattumik tulluusimaarluta immitsinnut ataqatigiilluta ingerlagutta ajornartorsiutissaqanngilagut, danskit ajornartorsiuteqarpat taakku aaqqissavaat. Aap, qujanaq. Aleqa Hammond, Siumut. Pingaaruteqartorujussuuvoq naalagaaffeqatigiinnerup iluani kulturit assigiinngitsut arlariutilluta. Pingaaruteqartorujussuuvoq uagut tunuliaquttatsinni tamatta ataasiakkaarluta paasinnissinnaassuseqartariaqarpugut qaffasissumik. Piumasaqaateqarpoq annertuumik oqaatsit assigiinngitsuummat oqaluttuarisaanerpullu. Assersuutitut taarusuppara naalagaaffiup iluani assigiinngitsunik atugassaqarneq peqqutigalugu immitsinnut isiginnittarneq assigiinngitsuusoq. Assersuutitut taarusuppara ukiuni makkunani allaat inatsisitigut ataataqanngitsuuneq eqqartorneqarpoq inuiaqatigiinni. Massakkut naalagaaffeqatigiinnerup ataatsip iluani pisinnaatitaaffiit ataatsit. Assigiinngittoqarpoq. Aamma politikkikkut taanna nassuerutigineqartariaqarpoq. Isiginninneq inuiaat assigiinngitsut marluk akornanniittoq. Sapiissuseqarfigineqarluni aamma oqaasertalersinnaaneqartariaqarpoq. Ataqqeqatigiinni illuatungaannaani ingerlanerani illuatungeriinni isigineqartariaqarmat. Isumaqarpunga Folketingimi uagut suliassat pingaarnerit ilagivaat, naalagaaffeqatigiikkallartilluta, susassaqaqatigiikkallartilluta, eqqumiigisavut aaqqikkusutavut, aaqqittariaqarpagut, kisimiillutalu aaqqissinnaagaluit taakkua nammineq suleqatigiikkusussiat annertusineqanngippat. Taamaattumik isumaqarpugut ataqqeqatigiinneq uagutsinniippoq aamma qallunaaniippoq. Taanna naapiseriarnissaanut tunngatillugu Folketingimi issiassuutitassat tassaassapput taakkununnga naapititseriarnermi nukissat pingaarnerit ilaat. Qujanaq, Demokraatit. Tassa taamaakkami naalagaaffeqatigiinnerup iluani qallunaat uagutsinnut isiginnittariaasiat qaammaasaqarnerujussuisa ilisarnaataasa ilaat. Taamaammat Demokraatininngaanniit ilungersuutigerusupparput qallunaat atuarfeqarfianni qallunaat ilinniartariaqaraatigut qanoq inuuneqartugut nutaaliaasumi. Imaassanngilarmi Kalaallit Nunaanni uagut kisiat qallunaat pissusaat ilinniarlugit maani pissagigut. Illuatungaani mumikkiartortariaqarpoq taanna. Isiginnittaaseq allanngortissagutsigu qallunaat taamatut isigigaatigut. Uagut aamma piumasaqartariaqarpugut annertunerusumik Qallunaat Nunaanni atuartut tamarmik ilinniartitaaffianni atuarfiini ilinniartitsissutigineqartariaqarpoq. Taamaalilluni qaammaassat nutaat takkukkiartussapput. Imerajuttuusut kikkuugaluartulluunniit taakku pinnagit Kalaallit Nunaanni periutsit inooriaatsit nutaat isigalugit ilinniarfigalugillu aatsaat taamaaliorutta taakku allanngortissinnaavagut. Qujanaq, ataqqinneqarneruneq danskininngaanniit kalaallinut, Inuit Ataqatigiit. Ja, qujanaq, qujanaq apeqqutinnut. Tassa ilumoorpoq nunatsinni pissutsit pillugit Danmarkimi nalinginnaasumik ila nunatsinni pissutsit pillugit danskit ilisimasaat killilerujussuuvoq. Aamma qinikkat akornanni. Taamaammat aamma Folketingimi suleqataaniaraanni, aamma qinikkat suliniaraanni. Taava qaammarsaaneq aamma ilaavoq. Nalinginnaasupilussuuvoq. Annertoorujussuarmik piffissaq atortarparput aamma ilinniarfinnut, danskit ilinniarfiinni aamma qaammarsaariartortarluta nunatsinni inooriaaserput imaappoq, kulturerput imaappoq. Kisianni aamma qaammarsaaniutiginiartarparput Danmarkimi kalaaleqatitta inuunerat. Tassani eqqaasiniartuartarparput aamma tikkuartarparput Danmarkimi kalaaleqatigut amerlaqisut najugaqalernikut amerlanerpaarpaat ajunngilluinnartumik inuuneqartut. Aamma akuusut, aammalu suleqataalluartut, inuiaassusertik aamma attattuaraat. Taamaattumik tassa aamma Qaammarsaajuarneq taanna aqqutissaajuartussaavoq. Aamma ilinniartitaanikkut taanna ingerlanneqartariaqarpoq, issaq aatsaat qujanartumik aallartinniarneqalerpoq undervisningsministeriet peqatigalugu, Atlantikkut avannaamiuusugut Savalimmiormiullu uagullu ilinniusiortunut aamma ilannguppugut. Taamaalilluta soorlu Danmarkimi gymnasiani aamma nunatsinni pissutsit pillugit aamma ilinniartinneqarniassammata. Aamma Danmarks Radio pisussaaffeqarpoq, soorlu KNR aamma pisussaaffeqartoq, inuiaqatigiinni qaammarsaassalluni Danmarks Radio aamma pisussaaffeqarpoq. Danmarks Radiop taanna kivittussaavaa, taannalu aamma massakkut suliarissallugu tullinnguuppoq, peqataaffigissavarput, kaammattuutigerusupparalu maani arlaat aamma Folketingimut isissappat tamanna aamma suleqataaffiginiassagaa. Margrethe Jakobsenip apeqqutaa qanoq oqartoqarsinnaanngilaq aajuna uanga kalaaliuvunga ataqqinnga. Qanoruna taanna ataqqineqarneq qaffassarneqassasoq. Taanna Rasmus. Ja, qujan. Uani pingaarnerpaajuvoq, pingaarnerpaarpaajulluni uagut nammineerluta immitsinnut isigeriaaserput. Pingaarnerpaajunngilaq nunarsuaq allaqqanik isigivaatigut. Kisiannili aamma uaniippoq. Suliassat ataasiakkaat uku una soorlu immikkut Folketingimi inatsisiliuussinnaanngilarput. Kisianni siutigut ammatissinnaavagut taavalu aamma apeqqusersuisinnaavugut soorlu una pinikoq pillugu, sianertoqarpoq, inuunerminni navianartorsiorluni pilluni aperineqarpoq. Kalaaliua uagut taanna aamma tusarusupparput taavalu aamma taakkartuutigalugu sooruna taamatut pisoqartoq. Aap, qujanaq. Taava Demokraatit Randi Vestergaard. Qujanaq. Uani pingaaruteqartorujussuuvoq tamatta immitsinnut ataqqeqatigiinnissarput Qallunaat Nunaanni, Kalaallit Nunaanni aamma Savalimmiuni. Immitsinnut imatut pisuuteqattaarsinnaanngilagut uuma ataqqinngilanga imaluunniit una uuma ataqqinngilanga. Uagut aamma inuttut akisussaaffeqarpugut. Tassani aamma pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq inuttut takutissallugu uagut kalaallit kikkuusugut-una. Uagut ambassadøriuvugut Danmarkimi, Danmarkimiikkaangattalu. Tassani pingaaruteqarluinnarpoq inuiattut kinaanerput aamma takutinnissaa. Qujanaq, Inuit Ataqatigiit. Aap, Steen Lynge. Ataqqineqarnissamik. Taanna kissaateqarneq, qanoruna ilillugu anguneqassasoq. Oqaannarsinnaannginnatta tassa uanga ataqqinnga. Soorunami. Tassa kisianni tassa oqaatigisara Danmarks Radio aamma pisussaaffeqarpoq. Taava oqaloqatigisariaqarpugut ornillugit Danmarks Radio. Soorlu KNR aamma pisussaaffeqartoq inuiaqatigiinni qaammarsaassalluni. Aamma Danmarks Radio aamma pisussaaffeqarpoq. Danmarks Radio danskit aningaasanik inatsisaatigut aamma aningaasaliiffigineqartarami. Taamaammat aamma piumaffigineqartussaavoq qaammarsaaniaritsit naalagaaffeqatigiinnermi pissutsit pillugit inuiaat kalaallit immikkuullarissuunera pillugu annerusumik danskit paasisimakkitsuararsuit taakkua paasisaqarnerulernissaat aammalu qaammarsaavigineqarnissaat taanna kivitassaammat. Tusagassiorfiit tassa akisussaaffigivaat tamanna? Tusagassiorfiit aamma allat aamma taanna akisussaaffigivaat. Qujanaq, Steen Lynge, Atassut. Qujanaq. Tusagassiorfiit kisianni atuarfeqarnikkut taanna sammineqartussaavoq ataasiinnaanngiaq. Kisianni isumaqarpunga taanna Folketingimi ataqqinninneq pilersinneqarsinnaasut kisimi Folketingimi sulisut tunniusimallutik najuuttuarnermikkut suligunik. Taanna anguneqarsinnaanngiaq nunatsinni illuatungaani suliffeqarluni Folketingimi ilaasortaani. Tamanna pivallaaqaaq. Taamaattumik Atassumminngaanniit uagut ilaasortaatitaqalerutta aalajangersimasumik tasamani najugaqarnissaa aallaavigissavarput. Paasititsiniaaneq attaveqatigiinneq pitsaasoq taavalu oqariartuutit ersarissut suleqatiginnikkumassuseqartut taakku aallaavigalugit. Nuussuusi. Ja. Ja. Pitsi Høegh, Siumut. Eqqarsariaasinni imatut inisseqqasarpunga. Takornarialerisuuvunga aamma tassani ila miljøskadernikorujussuuvoq Qaqortormiutoorlugu. Uagut nammitsinnut isigineqaqqussagutta ilumoortortaa takutitsissinnaasariaqarparput ila. Nittarsaasinnaanngilagut oqarluta piniartut aajukkua, qajaq aajuna, taakku ilaaginnarput. Kisianni aamma ullutsinni muterniusumik ilaavugut. Tassani akisussaaffeqartorujorujussuullugu tamatta ataasiakkaarluta, kalaallit tamatta akisussaaffeqarpugut. Isigineqarnitsinni ataqqineqarneq pillugu taanna ila tikikkaangatta Danmarkimut inuit kiinertarnerat ila, nå, tassa illit taanna imerajuttut ikani takunikuusara ila. Tassa taamatut nalilerneqakkajuttarnerput. Uagut akisussaaffigivarput qanoq avammut tassami isigineqaqqussagutta Danmarkimiit kalaallit kinaagaluarinilluunniit akisussaaqataaffigisariaqarparput. Piginnaatitaaffigivarput inuttut ajunngitsumik pineqarnissarput. Taamaattoq aamma qallunaat tusaamasaat nassaassaapput, tassalu ilaasa Vesterbro Torvemiinneqartarigaat, kalaallit imertunngooq. Qanoruna taakkununnga sulineq ittariaqartoq, qaffassassappat, imaluunniit atugaat iluarsissappata, nuannariinnarlugu tassani imerusaarsimanissaat pularaara. Pitsi. Una taava nangeqqilaarusuppara tassunga atatillugu. Kalaallit taamatut ila isigineqarneq nungusassagutsigu. Inunnut taakkununngarpiaq neqeroorutit annertunerusariaqarput. Folketingip iluanerpiaaniinnersoq taanna apeqquserneqarsinnaavoq soorunami Københavnimi tikissimappata København Kommunia suleqatigisariaqarparput oqarluta atuartitaanerup iluani ukorpiaat ilinniaqqississatut, neqeroorfigisariaqarpagut ilinniaqqiffissaanik. Neqeroorfigisariaqarpugut sumunnartarfissaani. Imaanngilaq ila Københavnimi pigamik ulloq naavillugu tassa issiarujoorlutik imerujoorlutik ila pissasik. Allanik aamma suliassaqarpoq. Allarparujussuarnik ineeriaaseqarsinnaapput. Aap. Steen Lynge. Ja, qujanaq. Inunnut isumaginninnermut massakkut eqqartuinitsinnut suliniutit aallartisarneqarnikuupput uani qinigaaffimmi qaangiutilersumi. Illoqarfinni tallimanik anginerusunik sammitinneqartut. Tassani kalaallit akuunerulersinneqarnissaannik ilaatigut aallaaveqartut. Ajunngilluinnartut taakku suliniutit, kisianni Atassumminngaanniit naammaginartutut isiginngilagut. Pissutigalugu illoqarfiit taakku tallimat anginerit eqqartorneqartut avataanni kalaalerpassuit najugaqartiterput, inuttut pisariaqartitsipput arlaatigut ikiorserneqarnissamik. Taakkulu illoqarfimminngaanniit ungasissuminngaanniit allamik ikiorserneqarnissamik orniutissallutik arlaat tungaatigut alloriarnissaat ilaatigut annertoorujussuusarpoq. Inuit sumiiffiit tikillugit aaqqiivigineqartariaqarput, taakkulu suliniutit massakkut anguneqarsimasut suli pitsanngorsarnissaat uagut Atassumminngaanniit suliniutigissavarput. Qujanaq, Naleraq, Per Rosing Petersen. Tassa qanorsuarluunniit ilaannikkut ilungersortigigaluaratta inuit imaluunniit inuk inuiaalluunniit sunnerniartigaluarutsigit iluaqutaasinnaanngilaq taakkua paasinnerusunngippata. Ukiorpaalussuit qaangiupput kalaallit imigassamik ajornartorsiuteqarnitsinnik danskit qaangerlugit ammut imernakinnerulernikuugaluaratta, taamaakkaluartorlu danskit isiginnittariaasia tassuunartaatigut allanngunngilaq. Taamaattumik uagut immitsinnut akueraluta, tulluusimaarluta pigutta, soorlu islandermiut imminnut tulluusimaarlutik inuiattut inissisimasuusut, taamaasillutillu inuiaqatigiinni allamiunik aamma ataqqineqarnerullutik inissisimapput. Taamaattumik uagut immitsinnut ataqqilluta tulluusimaarutigalugu, soorlu uanga kalaaliunera tulluusimaarutigaara, aamma kalaaleqatikka tatigalugit tulluusimaarutigaakka, taannalu tunngavigalugu nunarsuarmi avalattarpunga, taannalu oqaluttuaralugu. Kalaallit nuannarineqartorujussuupput, Frankrigimut tikikkaangamik tulluusimaartarput nuannaartoralugit kalaallit, Norgemiikkutta, taamaallaat Danmarkimi taanna ajornartorsiutut isigineqarsinnaasoq ersiutaasarpoq, taannalu uanga isumaga malillugu annertunerusumik kalaallip ajornartorsiutiginngilaa, kisianni danskit isiginnittariaasianiippoq, tassanilu aaqqitassaq danskiniilluni. Suu, taanna oqaatigivat, Aleqa Hammond. Oqaatigerusuppara qularnanngilaq qallunaarpassuaqartoq inuiaqatigiit kalaallit angusaat pillugit nersorinnittunik. Ila ajortuinnaasoqanngilaq, kalaallit inuiaat ukiut 30 qaangilaannginnerlugu namminersornerullutik oqartussaninngaanniit namminersornermut ikaarsaarsimanerput qularnanngilaq amerlasuut nasaarfigaatigut. Isumaqarpunga aamma maannakkut ukiut taakkuinnaat qaangiutereersimagaluartut suleqatigiinnitsinni naalagaaffiup iluitsinni illuatungereerlutik kalaallit nipaat sakkortusiartortoq, piumasaqaataa annertusiartortut, isumaqatiginninniarnerit amerliartortut, aqqut eqqortup tungaanut ingerlanitsinni tikkuussisuuvoq, kalaallit politikkikkut angusaqarusunnermi inerisimassuseq angisoorujussuaq pigilersimagaat. Taanna isumaqarpunga oqallinnermi annikippallaarujussuartumik saqqumilaartinneqartartoq. Utoqqaattortavut kisiisa oqaluuserineqarsinnaanngillat kalaallit inuiaat angusaat tupinnaannartumik ukiut 30-innaat ingerlaneranni nunarsuarmioqatigiinni sumi tamani nunap inoqqaaffia nasaarfigineqarpugut. Taanna aamma Danmarkimut aamma paasissutigissallugu isumaqarpunga pissuissamik soorlu tulluusimarutissanik ulikkaaratta. Kisianni aamma inoqarpoq immaqa malinnaasinnaanngitsumik sukkavallaarsimammat ukiut 30. Tassa ukiut 30 ingerlaneranni inuiaat kalaallit aalajangigaraa. Politikkikkut inuiaqatigiit taasarnermikkut siunnerfissuat amerlanerussuteqartunut tunngavilerneqartut ingerlaffiuvoq. Torrallatarpassuaqarpugut, kisianni aamma torrallasimanngitsugut aamma amerlaqaat. Kisianni isumaqanngilaq torrallasimanngitsugut kisiisa isigalugit siumut ingerlaniarsarissasugut. Ilikkakkagut aallaavigalugu siumukassuugut inuiaat nammineq imminut napatinnissarput akisussaaffik anginerpaaq uatsinniimmat allanut tunniussinnaannginnatsigu. Qujanaq, Demokraatini Poul Hansen. Imerajutut isigineqartarneq inuup nammineerluni akisussaaffigaa taamatut atuaqalersimaguni. Taamaakkaluartorli kalaaleqaterput tasamani najugaqalersimasoq arlaannik ajornartorsiuteqalerpat pisinnaatitaaffii assigiit aqqutigalugit isumassorneqarnissani, isumagineqarnissani, arlaannik atugaqarnissaminik siunnersorneqarsinnaasariaqarpoq assigiimmik. Qallunaat Nunaannut innuttaassuseqarpugut, taamaattumik taanna neqitarisariaqarparput, pisinnaatitaaffii assigiit Qallunaat Nunaanni Savalimmiuni maanilu atuuttuupput, pingaarutilerujussuuvoq ajornartorsiuteqalersimappat innuttaasutut peqatigalugu, assigalugu, nalingalugu siunnersorneqarnissaa, inuunerup allanngortikkiartuaarneqarnissaanut arlaatigut iliuuseqarfigalugu isigiinnarnagu imerajuttutut. Inuit tamatta pisussaatitaaffigivarput arlaannik nuussimagut sumiluunniit kiffartuunneqassasugut assigiimmik naligiinngitsumik inissisimaneq taanna atorsinnaanngilarput. Taamaammat pingaartorujussuuvoq qallunaat isiginnittariaasiat uunga allanngortikkiartuaarsinnaavarput ilinniartitaanikkut atuarfeqarfinni, ilinniarfinni, aammalu Folketingimi Juaap taasaa taanna aamma erlinnartorujorujussuuvoq. Taakku imaaliallaannaq taanna isigineqarnerput allanngorsinnaanngilaq. Generationi arlariit atortariaqarpugut taassuma allanngortinnissaata tungaanut tassalu ilinniartitaaneq. Qujanaq. Juaat. Inuit Ataqatigiit. Tigummivaara kaasarfimmiorusaarakku, passera. Tamatta passeqarpugut. Passersi qupperaarussiuk takussavarsi danskisut tamatta innuttaassuseqarpugut kalaaliugaluarluta. Tassa imaappoq, Danmarkimi najugaqarutta, taava aamma danskisut innuttaassuseqartutut aamma pineqassaagut, tassa atugassarititat eqqarsaatigalugit. Ila taamaammat manna aamma danskit Folketingianni nunatsinninngaanniit aallartitagut aamma pisussaaffeqartut. Kalaaleqatigut Danmarkimi atugarliulersimappata ajornartorsiuteqarpata taava danskit Folketingianni apeqqut taanna qaqinneqartariaqarpoq aammalu danskit aningaasanik inatsisissatut siunnersuutaat suliarineqaraagit aamma akuleruffigineqartariaqarput. Ukiut kingulliit kalaaleqatigut ajoraluartumik atugarliortut, atugarlioraluttuinnartut Danmarkimi immikkut aningaasaliiffigineqartarnissaa taanna assorujussuaq ilungersuutigisimavarput, iluatsittarsimavarpullu Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Kisianni aamma soorunami Doris aamma peqatigalugu iluatsittarsimavagut. Ilaatigut ukua kalaallit ornittagaat, kalaallit illuisa ingerlassaat, sociale væresteder, tamakkua ukiumiit ukiumut matusaqattaartuartut aningaasaliiffigineqarneq ajoramik, maannakkut iluatsipparput ukiunut arlariiaanut aningaasaliiffigineqassasut taamaalillutik ingerlaannarsinnaaniassammata, aamma ukioq manna aallartittumik iluatsipparput ilungersorujussuarnitsigut Bjarnekorridorni aamma isumaqatiginninniarfigisarneratigut kalaallit Danmarkimi akuunerulersinniarneqarnissaannut immikkut aningaasaliisoqassasoq 8 millionit iluatsippagut suliaq aallartippoq. Aamma ukiut siuliini aamma iluatsippagut immikkut periusissiaq 14 millionit aningaasartaqartoq. Tassa kalaallit illui kommunillu Danmarkimiittut suleqatigiillutik periusissiassaat. Taamaattumik ilungersortorujussuuvoq aamma pisussaaffeqarpugut Folketingimi nunatsinninngaanniit qinikkatut. Qujanaq. Apeqquteqartussaq tulleq oqaaseqalaartuuguni tassa tassunga killittariaqaratsigu ungasinngitsukkut naammassagatta. Takanna qanoq ateqarpit? Akitsinguaq Olsen. Aap. Ila allaanngivinnamik kommunimi qinersilersugut. Uanga kissaatigissagaluarpara qineqqusaartut tamarmik nunanut allanut inissisimanitsinni, kiap sullisiorusuppaat Kalaallit Nunaat nunasiaataanikuugami nunarsuarmi tamani inatsisit najoqqutaralugit naalagaaffiunikup imaluunniit nunasiaateqarnikup ikorfartortussaavaa sunaluunniit nuna nunasiaatigisannik namminersulivinnissaata tungaanut, aningaasatigut ilinniartitaanikkut allatulli tapersersussallugu. Taava tusarusukkaluarpara nunarsuarmioqatigiinnitsinni kiatoruna arlaat Uani minnerunngitsumik Múte Bourup Egede Inuit Ataqatigiinni namminersulivinnissamut tunngasunut oqariartuuteqartarnera tusarusuttorujussuugaluarpara illit qanoq nunatta nunarsuarmioqataanerulernissaanut suliniutissanik alloriarnernik suliaqassagaluarpit imaat iseruit, Folketingimi iseruit inissinneqarlutit nunatta nunarsuup sinnerani aallartitatut nunarsuarmut allanut aamma kiinnernissamut suliniutissanik qanoq suliat ingerlatissagaluarpigit? Imaannginnami. Aap. Uagut danskiugatta, Inuit Ataqatigiinni oqarneratut taava. Aap, kommunimut, apeqqutissat kommunimut paasivarput. Imaannginnami kommunimut qinersisoqartoq nunarsuarmioqataanerulernissatsinnut una Folketingimi issianermi qanoq allanik. Múte Bourup Egedemut apeqquteqarputit. Ja. Qanoq. Qujanaq. Suliniutissat taanna ingerlanneqassappat? Ingerlateqqittuugutsigu Múte Bourup Egedemut. Qanormitaava nunarsuarmioqataanerput apuutissaviuk kalaaliusutut Folketingimi ilaasortatut? Akitsunnguaq Olsen apeqqutaani qujanaq. Tassa siullermik tunngaviligassaraarput uagut maani nunami nunarsuarmioqataasunut namminiilernissatsinnik siunertaqaratta tunngaviusumik inatsiseqassalluta. Tunngaviusumillu inatsisissatta piareersarneqalernissaa massakkut piffissanngorpoq. Folketingimi aamma taanna suliarissallugu. Nunatsinni Inatsisartuni amerlanerussuteqarluartut taanna tapersersortareerpaat suliarlu aallartisartussaavoq. Taanna tunngaviusumik aallartiffiussooq. Ila namminersulernikuuvugut 2009-mi, tassanilu kisianni suliassat angerlaasugassat piareersarnissaannik aallartisarnermilluunniit suli iluamik aallartisanngilagut, ataasiinnaq angerlaanikuuarput tassa aatsitassaqarnermut aqutsisoqarfik. Tassa pissutsit tassaniiginnarsinnaanngillat, nunami maani alloriaqqittariaqarpugut, kinguaariit tulliuttut nunami maani aamma nammineerlutik namminiilivillutik periarfissaqarnissaat periarfissittariaqaratsigu. Sulineq Folketingiinnarmiissanngilaq, Qallunaat Nunaanniiginnassanngilaq. Folketingimi sulineq aamma tassaasissaavoq nunarsuarmioqatinik oqariarternissaq. Nunami uagut nunatsinni Kalaallit Nunaanni namminiilivinnissatsinnik siunertaqarpugut. Folketingimi Qallunaat Nunaanni ingiinnarluta sulissanngilagut. Issittormioqatigiit suleqatigissavarput, nunarsuarmioqatigiit suleqatigissavarput. Ataatsimuusuugut maani nunami namminiilivinnissarput anguniarlugu. Qujanaq. Aap. Tamarmik nappaammata immaqa ima ilisuugutsigu Steen Lynge. Qujanaq. Atassumminngaanniit Folketingimi nunatsinnut attuumassuteqartut ataatsimiititaliat aalajangersimasumik issiaviginissaa anguniarusupparput. Massakkut tilforordnetut tassa imaappoq partiit isumaqatigalugit Folketingimiittut aalajangersimasumik nunanut allanut ataatsimiititaliami ilaasortaanissaq qulakkeerusupparput. Taassuma avataatsigut Arktisk Råd isumaqarpunga nunatsinnut pingaaruteqartorujussuusoq nunanut allanut, EU-mullu ila allaninngaanniit soqutigineqaqimmat. Taanna immikkut aalajangersimasumik issiatitaanissarput anguniartariaqarparput. Taavalu taassuma saniatigut FN aqqutigisariaqarparput. Tassani nunap inoqqaavi aammalu nunap inoqqaavisa namminersortut oqartussaai taakkua atorluarnerusariaqarpagut, soorlu ICC-kkut aqqutigisinnaavagut, nunarput tuniniarsinnaavarput ullumikkut namminersortoq pitsaanerujussuarmik aammalu nunanut allanut inissisimanera qaffassarsinnaavarput FN aqqutigalugu. Qujanaq. Qujanaq. Ingerlaqqissuugut, Partii Naleraq. Akitsunnguaq qujanaq apeqquternut. Taakkua Naalagaaffiit Peqatigiit aalajangersaat ilumoorpoq. Taamannak nunasiaataajunnaarsorneq tunngaveqarpoq Naalagaaffiit Peqatigiit aalajangersagaannik. Unalu aamma Naalagaaffiit Peqatigiit aalajangersagaat 1541 immikkoortoq 15 aamma taamannak periarfissiisussaagaluartoq nunatsinni periarfissaanngisaannarnikuuvoq. Nunarsuarmi maluginiarneqartorujussuuvugut allaat, siorna Aleqa Naalakkersuisut siulittaasuunerma nalaani Ban Ki-moonimik tikeraartoqarpoq aamma Korea Kujalliup præsidentia maaniinnikuuvoq, nunarsuarmiut soqutigisupilorujussuuaatigut aamma massakkut nunanut allanut politikki imannak isikkoqarpoq, nunanut allanut niueqateqarnermut qanittupilorujussuulluni. Taakkua ataatsimoornerat ima pingaaruteqartigaa nunanut allanut politikki akisussaaffik taanna tigunngikkutsigu ingerlariaqqinneq oqimaatsorujussuuvoq. Taamaattumik tuajornerpaarpaarpaamik nunanut allanut politikkeqarneq tigusariaqarparput, tassaniikkami aamma nunanut allanut niueqateqarneq. Taanna oqaatigereerlugu aamma oqaatigisariaqarparput uagut Partii Naleqqaminngaanniit aamma anguniagaratsigu NATO-mi peqataasalernissaq aammalu Issittumi siunnersuisoqatigiinni issiaqataasalernissaq asuli naalattussaataannartut inissisimalluta. Qujanaq, taava Siumumut ingerlaqqissaagut takanna. Kalaallit inuiaat naalagaaffinngornissaat qularnanngilaq. Inuiaqatigiit amerlanerussuteqartamanna aalajangereerpaat ingerlaffik sumunnarnersoq nalunngilarput. Aamma avatangiisit malugeqaat. Aamma Danmarkimi suleqatitta aamma tamanna malugisimaqaat. Kalaallit akisussaaffinnik anginerusunik tigooraasugut, oqartussaaffeqarnerorusuttugut, akuerusunnerusugut, aquummik tiguserusunnerput, kikkunnilluunniit tamanna paatsuungassutigineqanngilaq. Taamaattumik isumaqarpugut pingaaruteqartuusoq Siumumi, Folketingimi sulinitta avataatigut, Danmarkip nuna tamalaat akornanni suleqateqartarnerata tunngatillugu nunarput arlaannaatigulluunniit peqataatinneqarluni eqqartuisoqassappat, pisussaaffiit marluk pingaaruteqartorujussuit isumaqarpugut nunatta pinngitsoornani isumaqatiginiarnermut nerrivimmeeqataasariaqarnera. Tassalu siullertut, pingaartutut isumaqarfigivarput nunanut allanut tunngasunut uagut akisussaaffiit angerlaatereersimanngisatta avataatigut Danmark suliaqartillugu pinngitsoornani nerrivimmik issiaqataassaagut. Aappaattut isumaqarpugut pissusissamisoortoq piumasarissallugu, Issittumik siunnersuisoqatigiinneq Danmark ilaasortaavoq, nunarput Issittortaammat naalagaaffiup iluani. Uagut qanngitsuugaluarput tassani issianavajaratik. Taamaattumik pingaaruteqartoq Issittumik siunnersuisoqatigiinni sooq uagut naalagaaffik sinnerlugu kalaallit kiinnertuussanngilagut oqaaseqartuussanngilagut naalagaaffik sinnerlugu. Angisuumik eqqarsarsinnaassuseqarneq. Annertunerusumik nunatta nunarsuarmioqataanerup naalagaaffiup aamma iluani suleqatigiinnermi sapiissuseqarfiginerusariaqarparput, siuttuuffiunerusariaqarparput, tassaagatta uagut Issittumik ilisimasaqarnerpaaq naalagaaffimmut ataatsimut isigalugu. Aamma taassuma saniatigut isumaqarpugut nunat tamalaat akornanni isumaqatiginninniarsinnaatitaaffeqareerpugut akisussaaffiit angerlaatereersimasatsinni. Taanna taamaattumiguna norskillu russillu aalisarnermut isumaqatiginninniarfigisarivut. Taanna pisinnaatitaaffik angisooq, nukiit angisoorujussuaq kalaallit annertunerusumik inerisartariaqarparput aningaasat angisuut tassaniimmat tunniussassarput angimmat. Qujanaq, taava Demokraatinut. Qujanaq, akitinnguamut aamma Mutsimut apeqqutigisaaneq qujanaq. Nunarsuarmioqataanerput qanoq ilillutaluunniit avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kalaallit Nunaat inissisimanerput pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorunalimi aamma Demokraatininngaanniit namminiilivikkusuppugut, kisiat aningaasaqarnikkut namminiilivikkusuppugut, kisianni naalagaaffeqatigiinnerup iluaniiginnarluta. Demokraatininngaanniit aamma pingaartilluinnaqqissaarparput aalajangiinerni aammalu Kalaallit Nunatsinni tunngassutilinni, Kalaallit Nunatta soqutigisai eqqartorneqartillugit issiaqataasarnissarput. Pingaartorujorujussuuvoq tusaaneqartarnissarput. Qinigaaffik una kingulleq Demokraatininngaanniit imatut nalilerusupparput, iluamik taanna suliassaq nakkutigineqarsimanngitsoq. Taamaammat uagut soorunalimi isertut Folketingimut nakkutigisassaq nakkutigissavagut. Qujanaq, tassa allataaneqaaq tulliani ingerlaqqittariaqaratta apeqquteqartussaq tulleq apeqquteqalaartuuguni. Takanna. Qanoq ateqarpit? Karnes Kuitsi. Apeqqutiginiara massakkut Danmarkimi issiaviit marluk pagganneqarpoq qineqqusaarlutik. Qaqugumita nunani allani soorlu assersuutigalugu USA-mi Pituffeqqut taliusinnaavoq aamma Japaniluunniit imartarput aalisakkanik ulikkaarpoq Japanimiut aalisakkat nerisassani kakkattorujuupput. Qaqugumita taamatut qineqqusaartoqartalissava nunani allanut soorlu nunat taakku taasakka immaqa aamma nunat allaasinnaagaluarput soorlu immaqa aatsitassani kakkattorujussuit allatigulluunniit. Qanoruna qineqqusaarneq piviuk eqqarsaatigaajuk? Nunani allani qineqqusaarneq. Ja, massakkut ila Danmarkimi issiaviit marluk Folketingimi paggappaat uanga issiassuunga, uanga issiassuunga. Qaqugumita assersuutigalugu immaqa USA-mi qinersisoqalerpoq. Uanga aamma USA-mi qineqqusaarusuppunga. Pissutigalugu. Immaqa taanna massakkut angumerisinnaanngilarput. Qaqugumita Siunnersuutissarpassuaqassagaluarput. Aap. Kisianni. Qaqugumita taanna ammaanneqassava? Aamma innuttaassusermut tunngagami ila. Ilai oqartaqattaarput, nunarsuarmioqataanerput tusaaneqarniassaaq. Taanna aqqutissaannginnami. Aap, sukkasoorujorujorujorujussuarmik taanna akisariaqassavarsi, ima ilipallakkutta Inuit Ataqatigiit. Assersuutigiinnarlugu USA-mi qineqqusaassaguma taava USA-mi innuttaassuseqartariaqarpunga. Japanimi qineqqusaassaguma taava Japanimiusut aamma innuttaassuseqartariaqarpunga. Tassa nunaseqqaartariaqarpunga. Kisianni uanga USA-mut nunaserusunngilanga imaluunniit Japani, uanga maani nunaqarpunga aamma maaniittuarusuppunga. Qujanaq. Qujanaq, tuaviinnaq Atassut. Ja. Immaqa taanna piunanngikkaluarpaa, isumaqarpunga taanna paatsuussanngikkipput, imaakkunarpoq, ima paasivara nunanut allanut ammaniarnerput qanoq isilluta aqqutissiuussinnaavarput. Tassa taakkua kattuffiit, peqatigiiffiit. Qineqqusaarneq. Ila. Tassa soorunami aqqutissiuussinnaavugut soorlu FN-imut suleqatigiissinnaanerput tassani aalajangersimanerusumik inissaqartinneqarnissaq. Nunat inoqqaaviit aallaavigalugit suliaq ingerlateqqinneqarsinnaavoq. Kisianni isumaqarpunga soorunami akissut taanna erseqqissaatigineqartoq isumaqatigiinnarsinnaallugu. Aap, qujanaq, Partii Naleraq. Ja, qujanaq apeqqutinnut. Uanga isumaqarpunga apeqqutit paaseriarlugu imatut akissallugu. Uagut Partii Naleqqaminngaanniit pingaartipparput nunarput suli annertunerusumik namminersornerulissaq sulilu angerlaasserujoornissaq. Uani pingaarnertut taarusupparput nunanut allanut politikki siulliullugu sukkanerpaamik angerlaanneqarnissaa. Tassani aamma iluaniippoq nunanut allanut niueqatigiinnermut tunngasut. Tassani iluaniippoq aamma Japanimut niueqatigiinneq, Kinamut niueqatigiinneq. Qujanaq. Aap, qujanaq. Siumukkut, takanna. Folketingimi issiaviit marluk pigivagut tunngaviusumik inatsisitigut illersugaangatta. Taamaattumik pisinnaatitaaffiit tamakkiisumik atorlugu inuiaqatigiit kalaallit marlunnik issiasuutitaqarpugut. Amerikkarmiunut qineqqusaanngikkaluarluta Amerikkarmiut sunniuteqarfigisinnaavagut angisoorujussuarmik. Issittumik politikkianut tunngatillugu annertuumik massakkut periarfissaqarpugut. Amerikkarmiut maannakkut Issittumik siunnersuisoqatigiinnut siulittaasuuffik tigummineratigut nunarpullu Issittumi angisoorujussuaq minnerpaamik 20 procentia pineqartillugu tusarneqarnissatsinnut Amerikkarmiunut sunniuteqarsinnaanerput angisoorujussuuvoq. Taassuma saniatigut Issittumik siunnersuisoqatigiinni ilaasortat avataani alaatinaattut annertoorujussuarmik nunarsuarmioqataasut peqataasut sunneqataaffigisinnaavagut kalaallit nipi erseqqarissut naalagaaffik sinnerlugu tassani issiasuutitaqalerutta. Qujanaq, Demokraatit. Nipilersarissoq. Kalaallit Nunaat uanga pillugu qineqqusaarpunga Amerikkamut Japanimulluunniit nuunnissara kissaatiginnginnakku. Taamaammat Kalaallit Nunaat sinnerlugu qineqqusaarnera uanga attatiinnassavara. Niuerneq allaavoq, taanna eqqaamaqquara. Niuerneq iserfigillatsiarakku isumaqarpunga maani niuerneq Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut aallutarigaat. Qujanaq, Demokraatit. Taava naggataannginnitsinni kingulliulluni apeqquteqarsinnaasoq angumersisinnaavoq. Taamaanngilaq. Immaqa taava ippassaq Nuuk Centerimi angalaarnitsinni saqqummiussisoq tusarnaalaartuugutsigu qanoq apeqqutissaqarnersoq. Danmarkimi kalaallit peqqissartut napparsimasut tappavaniittut ajunngitsumik atugassaqartitaanera eqqarsaatigalugu kikkut sullisserusunnersut taanna. Aap, kikkummit taava sullisserusuppat kalaallit peqqissartut Danmarkimi sakkortuunik ilaatigut nappaatillit pivai, sivisuumik uninngasimasut ilaquttaminnik takussanatik sivisoorujorujussuarmik uninngasut. Kikkummit taava taamatut atugalinnik sullisserusuppa? Taamatut naammassingajalerikkatta minutsit ataasissagassi uanngaanniit aallarteriarutta Demokraatininngaanniit. Aap, akisussaaffik peqqinnissaqarfik maanga nuunneqarmalli atukkagut ajorseriarujussuarnikuupput. Merianngunartumik ilaatigut saaffiginnikkaluarluni arfininngornikkut saaffiginnikkaanni ataasinngorpat taanna nakorsiarsinnaavutit. Tamakku oqimaattut angerlaanneqarnikuupput ajoraluartumik ajorseriarnermik kinguneqartumik. Taamaakkaluartorli kalaallit peqqissariartorlutik atugarisaat pitsanngorsaarneqarnissaatigut tamakkiisumik assortuussutaanngitsumik aaqqissutigisariaqarparput. Isumaqatigiittariaqarpugut taassuma qanoq aaqqinneqarnissaanut. Naak namaani inissisimagaluartoq uanga isumaqarpunga avaqqunneqarsinnaanngitsoq napparsimasortatta ajornerusumik qallunaat nunaanni passunneqarnissaat. Taanna kissaatinanngitsorujussuuvoq, taamaammat pingaarutilerujussuuvoq tamattaalli isumaqatiginninniarnitsinni peqqissuseq, tamavitta akisussaaffipput ersarissumik pitsaanerpaamillu peqqilernissatsinnik inissisimasoq angusariaqarparput assortuussutiginagu. Qujanaq, Siumut. Una napparsimmaveqarnermut tunngasut nunatsinni akisussaaffigivarput. Tassa taassumalu iluani aamma pitsanngorsaaneq annertoorujorujussuuvoq suliat ingerlareersut avataatigut kalaallit Danmarkimi katsorsarneqartut Atugarisaat pitsaassusaatigut aamma pitsanngorsarsinnaavoq. Una suliassaq oqimaatorujorujorujussuusoq. Taamaakkami kalaallit ila atugarisaannik ugguuna aallartinnikuuvugut, kalaaliminertorsinnaaneq taanna ammaassiffigineqarnikuuvoq. Pitsaanerusunik imaatariaqanngilaq ila nunatsinni aallartissagigut kalaallit napparsimalivereerneratigut ila soorlu ila annertuumik nappaateralereersimaneranni. Peqqissuseq maanngaanniit aallartittariaqarparput naqqaninngaanniit misissuiuarnissaq ajortiivinnissaa utaqqinagu, kisianni taamaateqareerpat ila Danmarkimiittariaqalernerani pitsaanerpaamik atugarisat naligiissitsinerup iluani pitsaanerpaamik atugarisat angineqartariaqarput. Qujanaq, taava Partii Naleraq. Napparsimasut Danmarkimiittut. Tassa napparsimaneq kalaallit. Sunaluunniit ila inuk tarnimigut peqqissoq aamma timikkut nukittuusarpoq, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, taamaattumik aamma qanoq immitsinnut ila nalilersoriaaserput aammalu naleqassuseriaatsimik isiginnittariaaserput tassani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Taama oqariarlunga upernaaq manna Inatsisartut ataatsimiinnerani taanna arlaleriarlugu qaqinneqarpoq, eqqartorparput, ajornartorsiut taanna imaannaanngitsuuvoq, tassami kinaluunniit sualummik ilaat nunatta avataanut aallarsimanngisaannartoq ilaquttamik imaluunniit ilisarisimasamik toqqissisimanartigisinnaasaminik peqateqarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Katsorsarneqarneq sukkanerujussappat. Taamaattumik soorlu oqaatigineqartoq aamma una peqqinnissaqarnermut akisussaaffik nunatsinneereerpoq. Tassani suliat ingerlapput, annertusarneqartussaapput, aammalu tassani aamma soorunami Folketingimi ilaasortanngortussap nunatsinni naalakkersuisut peqatigalugit aqqutissiuisinnaasariaqarpoq. Taakkua aningaasaliissutit Danmarkimi imaattoq statsbudget tunngavigalugu aaqqiisoqarsinnaagami. Qujanaq, Atassut. Ja, siullermik erseqqissaateerusuppara oqaatigineqareeraluartoq nunatsinni akisussaaffik Inatsisartuniimmat. Taavalu tulleriiaarnitsinni taanna aaqqiivigineqartarluni. Taamaattumik naalakkersuisuusimasut siuliit ukua Islandimi ilaatigut isumaqatigiissusiornikuusut tassani sivikinnerusumik qaninnerummallu suliarineqarsinnaaneq ilaatigut anguniarlugu. Kisianni nassiuttariaqartartut Danmarkimi suliaritikkiartorlugit taanna Folketing aqqutigalugu isumaqatigiissusiorniartoqarsinnaavoq naalakkersuisut suleqatigalugit, kisianni aamma isumaqatigiissutit akikinnerusut nunatsinnut anguniarsaralugit, taamaasilluta tulleriiaarinitsinni ilaqutaasut ilaatigut angalasinnaanerat immaqa aqqutissiuussinnaagatsigu. Qujanaq, taava Inuit Ataqatigiit. Tassa susassaqarfik angerlaatareernikuusoq eqqaaneqartareerpoq, uanilu Inatsisartuni upernaavinerani ataatsimiinnermi ilaatigut Inuit Ataqatigiit siunnersuutigisaat aallaavigalugit Qallunaat Nunaanni kalaaleqatitta katsorsartikkiartortut pitsanngorsaavigineqarnissaat anguniarparput, soorlu qanoruna patienthjemmimi ilaqutaasut akeqanngitsumik najugaqaqataasarnissaat, pinartumik napparsimatilluni tassaasarmata ilaquttat qaninnerpaat taakkuusut nukissanik tunisisartut ulluni artornartuni nalaatani. Tassa taakkuupput maani suliassat. Kisianni Folketingimi aamma sulinermi taakkua soorunami pitsanngorsaaffigeqataanissaat suliarineqarsinnaavoq, inuiattut pingaartitatta assigiinngitsut soorlu kalaalimerngit nerisinnaanissaat killilersorneqarnatik eqqussassat. Taakkua qanoq qulakkeerneqartuarnissaat anguniarlugu soorlu. Aap, qujanaq. Aap, tassa naggataaliivippugut. Maannakkut partiit tamarmik immikkut minutsi ataaseq oqaaseqassapput. Tassa aallartinnitsinniillu killormut ingerlassagatta siulliussapput Demokraatit, minutsi ataaseq pigaarsi takanna. Asak qinersisartut maani tusarnaariartut, isiginnaariartut, TV-kkut malinnaasut, raatiukkullu. Massakkut qineqqusaarnermi assigiinngitsutsigut inissisimanerit illuatungaani illuatungaanut tusartaqattaarpugut nuuttartut siuttunngortullu nuuffigalugillu. Taamatut Demokraatit ingerlanianngilagut. Demokraatit uagut isumaqarpugut Kalaallit Nunaata inissisimanera isumaqatigiissuarluarnikkut inissinneqassasoq siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq Demokraatit assigiinngissitsinermik naligiinnermillu suliaqarnissaminnik nukittullutik inissisimareersut taakkuninnga qinersilluarnissassinnik kissaappatsigit. Taamaattorli naalagaaffeqatigiinneq imatut paasineqassooq angerlaassugassagut ajorseriannginnissaanik kissaateqarfigisagut, isumaqatigiissuteqarfigisagut, timitaliilluarsinnaasullu taakkua eqqanaarutsigit maanga angerlaakkumaarpagut. Demokraatit ilisarnaatigivarput suut tamaasa assigiinngitsut akimorlugu suleqataaffigissallugit Folketingimi aamma taamatut inissisimassaagut. Minutsi ingerlareerpoq. Aap. Siumukkunni minutsi ataaseq takanna. Qujanaq, qujanarsuaq nuannersummut oqallinnermut ilatsinnut aamma. Socialdemokraatit suleqatigalugit, siuttuuffigalugit Siumut Folketingimi ingerlaqqinniarpoq. Siumut partiit tassaavoq sapiissuseqarluni, oqaluuserisassat angisuut, aammalu oqimaattut siuttuuffigalugit sulisarluni. Suleqatiginnissaq nukittooq, nipilersarissoq, sapiissuseqartoq, nunarpullu nunarsuarmioqataanermi qaffasinnerpaamik ataqqinarnerpaamik inissinnissaa suleqataaffigissavarput aamma Folketingimi. Siumup qineqqusaarutimini inuiaqatigiit naalagaaffinngoriartornerat naqissuserpaat. Siumup suliniarnermini inuiaat kalaallit soqutigisaat qaffasinnerpaamik inissisimanissaa naqissuserpaat. Siumut Folketingimi qinigassanngortinnermini inuiaqatigiit kalaallit sumiikkaluartulluunniit tamaasa soqutigisai ingerlatissavai, apeqqutaatinnut partiit kikkut qanoq isernersut. Siumut Folketingimi qulakkeerinnissutaavoq kalaallit inuiaat nukittuut sapiunnatik Folketingimi sullittut. Aap, minutsi ingerlareerpoq. Taava Partii Naleraq, minutsi aallartippoq takanna. Ja, qujanaq. Aamma uanga qujaffigerusuppakka maani tusarnaartut, sineriammi aamma malinnaasut, aammalu qineqqusaaruteqatigut maani ullumikkut. Inuiattut killiffipput erloqinartorujussuuvoq, taanna tamatta nalugunanngilarput. Ukiut kingulliit annertusiartuinnartut pisariaqalernikuuvoq nutaamik eqqarsarnissaq, nutaamik iliuuseqarnissaq. Tassani sakkussat, isaasalerlugu sakkussat tassaapput Inatsisartut aammalu soorunami akisussaaffiit 32 suli Folketingimiimmata aamma pisariaqarluinnaqqinnaarpoq soorunami Folketingimi qinigassat kikkuunissaata eqqarsarluarnermik tunngaveqarnissaq. Naalagaaffeqatigiippugut inatsisit malillugit, taannalu allanngortikkuminaattorujussuuvoq suli. Taamaattumik taakkua atorluassagutsigit naalagaaffeqatigiinni isumaqarpoq aamma inuiaat marluk imaluunniit pingasuulluta tatigeqatigiilluta ingerlaqatigiit. Aap, minutsi tassa ingerlareerpoq, qujanaq Partii Naleraq, taava Atassut takanna minutsi aallartippoq. Qujanaq. Atassut qinissavat pissutigalugu nunatsinni suliffissanik pilersitsinissaq aallaavigalugu taamatullu innuttaasut atugarisaat pitsaanerulersikkumallugit Folketingimi sulerusukkatta. Nunatsinni aningaasaliinissaq aqqutissiuukkusupparput suliffissanik pilersitsinissaq tunaartarigatsigu. Aamma nunatsinni naalagaaffiup suliffeqarfiini sulisut assigiimmik atugassaqartinneqarnissaat anguniarniarparput, taamaasilluta aningaasarsiatigut, utoqqalinersiatigut assigiimmik inississagatta. Aamma kommunefogedit nunaqarfinniittut atugarisaat misissorniarpagut amerlanerussappat aamma taanna aqqutissiuukkusupparput pisariaqartitaq aallaavigalugu. Nipi ersarissoq aammalu pitsaasumik suleqatigiinnermik tunaartalik taarusukkukku taava Atassut qinissavat. Qujan. Qujanaq. Minutsi aamma ingerlasorlu. Inuit Ataqatigiit takanna minutsi aallartippoq. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit Folketingimi sulinitsinni tassaassaagut kalaallit nipaat pituttorsimanngitsoq nukittoorlu. Uagummi kalaallit siunissarput nammineerluta ilusilersugassarput pineqarpoq. Qinigaaffimmilu uani aggersumi Inuit Ataqatigiinni piumasarissavarput illersornissamut isumaqatigiissutip nunatsinni pitsaanerpaamik kinguneqartussanngorlugu isumaqatigiissutigineqaqqinnissaa uagummiuna nunarput pineqartoq. Aamma piumasarissavarput qallunaat finanslovimi isumaqatiginninniartarneranni uagut kalaallit peqataatinneqarluta isumaqatiginninniarfigineqartarnissarput aammalu isumaqatigiissutini sivisuumik atuuttussani aamma isumaqatiginninniarfigineqartassasugut uagummi ulluinnarni atukkatsinnut kalluaasut aamma pineqartarmata. Aammalu Inuit Ataqatigiinni sulinissarput Folketingimi piareersimaffigaarput. Aammalu assagut isaappagut partiinut allanut pilersissallugit kalaallit Folketingimi suleqatigiit, tassani kalaallit soqutigisaat, innuttaasut soqutigisaat illersussallugit. Minutsi ingerlavoq. Qujanaq, qinersilluarisi. Qujanaq. Aap, tassa tassunga killipparput. Tassuugunnguaq sisamanut qallunaatut qineqqusaarneq aallartissaaq. Ataasinngorpat unnukkut partiit apeqqarissaarfigineqassapput raatiukkut TV-kkullu. Aammalu eqqaasitsissutigissavarput pingasunngorpat unnukkut partiit siulittaasui aamma apersorneqassammata raatiukkut TV-kkullu. Qinersilluarisi.